kalidat di eksperensia ku nos kier pa tur ku ta bishitá nos sentro di siudat tin. Un bisa un eksperensia positivo, kaminda e lugá ta limpi, kaminda e lugá ta trankilo, kaminda e lugá ta inspirá i kaminda e lugá ta sigur tambe. I esei sigur sigur ta un responsabilidat adishonal ku nos korpschef ta bai tin den e tema importante aki di atenshon pa nos sentro di siudat. Manera boso sa, tur djaweps mi ta den un bario, sentronan di siudat tambe ta pidi nan atenshon i pa e motibu ei nos a inisiá ku e programa aki tambe. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit sefta. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny, ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Hey, KFC just dropped something new. Onion rings. Yeah, crispy golden, actually crunchy onion rings. But they didn't stop there. They put it in a wrap and in a brioche bun. Same crispy chicken, same onion rings, same KFC sauce. Just how you want it. Side, wrap, or sandwich. Pick your crunch. Try the new onion rings lineup now at KFC. KFC, finger licking good. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa riba esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27 50 y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas, tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdos or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Duna bo espacio exterior un bida nobo, sin mester haci henter un renovacion grandi. Kooiman tin e meubelnan di pafó, decoracion, iluminacion y verf pa haci bo oasis exterior unu bunita y funcional. Haci bo compra pa bo espacio exterior den style di Kooiman. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, menta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. I walk in a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper contento di t'ey hunto cu bosnan pa nos informa bo, entretene bo y tene bo felis. Di awor aki te cu dos or di atardi di bia mas largo tambe. Mi kier acorda bo, bo basa na Gloria pasobra ta ora di come, anto PF Chang ta warda bo, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks, fey tren pan caba t'ey pa bo. Cora bon, bay mira bo pelicula tambe aya na Gloria. I stay and play p'e muchanan hunga. Gloria ta un lugá di enkuentro, un lugá kaminda famia, grandi i chikito, amigunan, tur ta topa i disfrutá di ratonan speshal bou di un solo dak ku hopi kos aya na Gloria. Nos ta warda bo na Gloria. Taco Bell bo soft taco, hard taco, quesadilla. Taco Bell t'ei tur dia. Kòrda bon, Ariba djamars ta Taco Tuesday. Anto tin ganga aya na Taco Bell pa bo. P'esei buska bo soft taco, bo hard taco, quesadilla, chalupa, tur ta warda, burrito, nan ta warda bo aya na Taco Bell, Santa Cruz, Kinikini Building patras di Corte, Sasaki, I tambe Taco Bell aya na Noord. Pasa come, grandi chikito ta gust'é. Ritz, Ritz keda korda bo ku nan tin nan special merdia. Mainta tin desayuno kaba. Merdia nan ta prepara kuminda kayente na Ritz. Bin come na Ritz, Ritz Dakota, Ritz Sabaneta, Ritz Bubali, Ritz LG Smith Boulevard. Nan tin basket, nan tin burgers, tur esaki pero merdia nan tin special. Ice cream. Lo shambo e super masha gusta. P'esei, pasa na Ritz awor aki. Urataka Center, apart ku nan tin chicken wings, pizza sabroso, kaminda famia nan ta bai pasa ratu dushi, na Urataka Center bo ta haya tambe special merdia, kuminda kayente pa bo saboria. Esei ta Ritz ta prepara un special, Urataka Center ta prepara un special pa bo, Urataka Center ta prepara un special pa bo merdia i den ora djatardi, Tambe bo pasa come, pero e caminda cayente special di un Ataka Center ta merdia bo ta haye y di mes e bucket di cerbes bon friu ke chicken wings ke pizza tambe durante henter dia. Figo! Figo! Figo ta keda na Dakota pega cu Ritz na Dakota. Y nan ta keda pega cu Ritz na Dakota bo ta haya Figo. Anto na Figo Bo por pasa buska bo pasta. Bo mes por krea bo mes un pasta. Nan ta bende pizza tambe. Nos ta warda bo na Figo. Pega ku Ritza Dakota, habri merdia te ku oranan di anochi. Terras Bar and Café, Sabaneta ta keda. Pega ku Ritz Sabaneta. Nan ta warda bo sinku or dja tardi e ta habri i bo pasa saboria. Bo koi bebe cocktails di sinku pa shete riba special, kuminda masha dushi mes, ambiente te ku oran di anochi, djaweps nan tin karaoke, nos ta warda bo na Terras Bar and Café. Red Fish, Red Fish ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Habrí te ku oren di anochi, tur dia nan ta será ariba djaluna. Djaluna nan no ta habrí. Ta p'esei mes, pasa saboriá bo piská kòrá hent'é, pasa saboriá bo kabaron, kalkó krioyo, mochi di piská i hopi kos mas ta ofresé bo aya na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki, number di telefon, dos ochenta, seis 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 seis. Quality Seafood Restaurant ta loke ta Red Fish. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Kumindanan ku ta wòrdu saká bo dilanti ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sèn pa bo tayo di kuminda pa bo bai kuné. Den Lifeng e ta situá. Aruba, Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esey ta Kowloon Restaurant. Habri tur dia, djamars nan ta sera. 582 49 50 pa bo pasa yama y haci bo pedido, bo pasa busca bo cuminda of bin sinta come den nos dining room pa nos sirbi bo e roast chicken Chinese style, pork chop Chinese style, e 20 30 cu mi ke bo purba y tambe bo ta haya e cut small chicken of beef, fried rice di diferente tipo, mixed fried rice, ham fried rice, shrimp fried rice, beef fried rice, chicken fried rice, tur ta warda bo na Kowloon awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. Kora bon ku merdia nan tin kuminda pa bo prepará komo special, pero e menu tambe ta available aya na The Grand Fish. Dos ochenta, diesinku diesinku. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ke un wrap, bo ke un salada, bo ke un sop, Mi ta invitá bo pasa Subway awe awor aki fo'i mainta te ku oranan lat di anochi. Café Marily kuminda krioyo e ta keda nèt ora bo pasa e retondenan despues Santananan di Playa na bo man drechi bo ta hay'é pa un bon stobá Arubiano. Marina Pirata ta habrí tur dia djamars nan ta será. Nada mas dushi ku seis ocha tardi yega na Marina Pirata sinta ariba e pir. Den lamá ei ta rondoná di piská, e bahá di solo i un bon kuminda di lamá i un sòpi tambe ku nan ta prepará pa bo na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken, finger licking good, hopi dushi mes. E galiña di mas dushi ta di Kentucky. No lubidá riba nan onion ring. No lubidá ariba e wow box. E ta un box ku awor aki kuater i kuater tipo. Bo ta haya strips, bo ta haya pi galiña, dos Dos side order, un refresco pa 11.50. Pasa, pasa busca bo wow box awe mes na Kentucky Fried Chicken, na cualke un dje Kentucky nan. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba, tene cuenta cu tur dia, tur dia tin loto di dia. Tur dia tin loto di dia. Tur djaranson, tur djasabra tin loto cinco. Tur djamars, Tur djabièrnè tin Mini Mega, Mini Mega Plus. Tur dia tin wega di katochi ku Lucky Tree. Tur dia bo por hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí i e mashin mes ta saka e ganadó. Asina ta, probechá, kumpra bo loteria Lotto di Aruba. Marichi Printing ta kaminda bo por print shirt. Nos tin tur size, nos tin tur color di shirt, nos ta print cantidad cu bo kier y nos ta print loke cu abo kier ariba bo shirt. Yama Marichi Printing awe mes, 586 8989. Eden Garden Coffee House, e ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri tur dia, cu excepcion di djaluna. Djaluna nan ta cera. Mi ta invita bo pasa na Eden Garden awe. Pasa un rato na Eden Garden y busca Bo kuminda mèrdia un special, mainta trempan, tremendo desayuno, kòfi, ocho or nan ta habri, p'esei mi ta invita bo, pasa ora aki, bin buska bo lunch aya na Eden Garden. Hardcore Fitness Center Hardcore Fitness Center ta habri sinku or di mardugá pa bo bin hasi ehersisio. Abo tambe meresé di tene bo kurpa den kondishon. Dies or di anochi nan ta sera. Bira miembro awe di Hardcore. Bingo Aruba, tur djadomingo abo tambe por hunga bingo. Bingo Aruba tin dies wega tur djadomingo kuminsando di sinkor pa abo por gana plaka. Rond di e wega di bingo tin extra premio ku ta nifiká tambe plaka extra pa kada hungadó ku gana. Probecha hunga bo wega di bingo di Bingo Aruba, kumpra bo ticket i seis 99, 99 dieskuater bo ta yama nos ta bin trese e ticket pa bo kaminda ku bo ta. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, si, con por laga? Pringles, si, potato chips sabornan nobo ta riba mercado. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, e dog chow, e puppy chow p'e kachó, freski p'e pushi. E maskota meresé di kome bon. Prolift, Bo ta buskando forklifter i pallet jack? Awel e ora ei, no lubidá ariba Prolift. Prolift tin pallet jack, forklifter, tur esakinan i nan showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esaki bo por hasi na Laboratorio Familiar. Tèstnan pa ora di saka permiso tambe por. 583 14 15. Wen Creek. Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esey ta Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Anto corda riba Molen habri te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Pafo tin un truck pa bo saboria bo cuminda y bay cas barica yen. Footfit Birkenstock tin e sandalianan konfortabel. Nan a haya kargamentu nobo di sapato i slof aya na Footfit i Birkenstock. No lubidá riba Backstage Salon, kaminda bo por hasi bo manicure i bo pedicure. Semper atenshon speshal pa kada kliente ku yega na Backstage Salon. 583 35 11 pa reservashon. La Moderna e pakus e pueblo di Aruba. Si abo. Tin mester di paña pa bo yu, nos tin flus pa mucha, paña, shimis nechi pa bo yu muhé. Tur tipo di paña pa tur edat. Bin serka nos, nos tin flus pa bo yu, karson pa bo yu, dashi kamisa, sapato pa e muchanan, sombré, bermuda, Tur kos tin, shimis, blusa, karson, saya, faha pa hende muhé, faha pa hende hòmber. Tambe nos ta bende tela i hopi kos mas ku bo mester. Yega serka nos aya na La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba, Benchi Pik na kabes, kla huntu ku su personal pa atendé e komunidat di Aruba. Island Finance. Ta completo den e temporada aki. Dicon? Pasobra nan ta cla pa yuda bo cu un prestamo. Anto awor aki, si bo cera bo prestamo aya na Island Finance pa cumpli cu bo deseonan, mi kier a informa bo mesora cu bo pasa tambe participa na participa den un un premio cu nan tin caminda bo ta score cu Island Finance i gana televishon. Kon por laga? Bo ta gana flat screen TV, smart TV ku Island Finance. Bira bira buska bo prestamo mesora i bo ta den tombola tambe. Aruba kòrda riba Wing Tun Home Center, bo ta buskando muebles nobo? Awèl, ta un adrès tin na Aruba awor aki. I esei ta na Wing Tun. Tur muebles ku bo ta buskando, sèt i sala. Sèt di komedó, kashi, bar di kwartston, marmer, granit, kamanan di diferente tamaño i asina tin hopi kos mas ku bo por haya aya na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba abo na es momentonan aki. Tur tipo di weya, tur tipo di tayó, tur tipo di glas, tanto pa bo kas, bo bar i restaurant. Tambe kòrda ariba e spilnan bunita, e kuadranan ku nos tin. I asina nos tin hopi kos mas, nos tin lay away plan, paga poko poko sin interes, tur esei ta na Wing Tun Home Center. Cool Squad na San Nicolas, airco bo mester, airco nobo, tin ganga na e momentonan aki na Cool Squad na San Nicolas. Airconan di double condenser ta bai pa 649 florin. Esaki ta e airconan nobo i p'esei pasa na Cool Squad. Anto nos ta deliver tambe si tin mester. Nos por yuda bo y deliver esaki pa bo cobrando bo 25 florin unda cu ta nos ta hiba e airco pa bo cu tin aya na Cool Squad. Candle Oil e miho azeta esey ta e boter cora e tapa preto den tur supermarket na Aruba bo ta haya e azeta di Candle Oil. No tin miho ku Candle Oil. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra, sorteo di diario i Super Four ta di Bekwin Lottery. Ecotec e baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas, barinan doméstiko, barinan komersial. Nos tin tur pa bo na Ecotec i nos ta pasa pikinan tur siman. Alto Car tin bo vehíkulo, SUV, double cab, sedan, van di karga, van di pasahero, tur tipo di outo ta obtenibel aya na Alto Car ku ta warda ariba abo. Alto Car ta keda riba LG Smith Boulevard ku bo outo nobis nobis i pagabel. Kampion tin piská. Bo hay un chèns, pasa na Kampion buska bo piská, pasobra e piská fresko ta na Kampion bo ta hay'é. Tin piská di plato, tin piská na mochi, tin filèt di piská. Pasa un rato, nos ta warda bo na Kampion Self Service. Yega serka nos ta Kampion. Tambe tin siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa. Nos ta bende tambe pan dushi, mainta tren pan, tin pastechi, kroket, hamburger, ham and egg. E frionan tambe ta ei, e frionan a bolbe, tin frio atrobe, frionan krioyo sabroso ta warda bo na Kampion, asina ta buska di bo i sabori'é den e kalor aki. Smart System Security tin e sistema di alarma i kamera pa bo kas i pa bo negoshi. Tambe nos tin smoke detector, nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Nos ta warda bo na unda? Na Smart System Security ku ta keda na Piedra Plat. Tuma kontakto ku nos na 588 4259 i kla bo ta. Kooiman tambe ta ei pa bo. Arma bo kas paden i pafó ku tur material di konstrukshon ku tin aya na Kooiman. Kooiman ta warda bo shete or di mainta te ku shete or di anochi. Djadumingo nuebe pa dos nos ta habrí. E materialnan pa trabou di karpinteria, e materialnan ku bo ta buskando tambe, betonmat, hero, fèrf, kosnan pa hasi un bunita hardin den bo kas, jùknan ku bo mester. Bin serka nos, nos ta warda bo, scharnier di stainless steel, scharnier normal, tur ko, tur tipo di schruf, bañonan diferente modelo, pa nos show bo y bo dicidi kico bo ke bay cune. Ta na Kooiman bo ta haya tur. Restaurantan di Wine and Dine tambe ta warda riba bo. Restaurantan di Wine and Dine ta warda bo y esaki ta Surfside Beach Bar, pabou di cura di airport, bo ta haya tambe. Ke pasa aki na playa den Wilhelminastraat ku ta habrí pa lunch i pa dinner? Café de Plaza na Seaport bo ta haya breakfast, lunch, dinner i si bo bai den e área di hotel bo ta haya Sopranos pa bo dal bo drinks atardi i disfrutá di musica live. Tambe pa bo pasa na Salt and Pepper ku tin desayuno, lunch, dinner òf tambe pasa un rato na Fishes and More of tambe Tango pa Carni. Nos ta warda bo n'e restaurantan di Wine and Dine. Tambe tin Hadicurari, tin Mumba, nan di breakfast, lunch y dinner. Airtec ta warda riba bo, Airtec. Airtec tin bo airco nobo nobo. Sí, esey ta na Airtec. Airtec ta keda na Playa Curistraat 2, 583 99 44. Esey ta e number di telefon di Airtec pa asina nan yuda bo ku bo airco No bis, no bis. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketá na Aruba, bloki, pavers. Tambe bo sin santo, yama nos y nos ta deliver tur cos pa bo sin ningun problema na momento cu bo caba di paga. Post Aruba NV. Awor aki a cuminsa trobe cu e servicio di manda paketenan pa Merca. E tin su proceso adelantá pa asina hasi trabou pa bo mas fácil, mas fácil pa bo manda bo konan pa Merca. Kòrda tambe ariba e servisio korporativo di kurir i di boude ku nan ta ofresé aya na Post Aruba NV. Blossoms Restaurant, e lugá dushi pa bo saboriá bo kuminda. P'esei Blossoms ta warda bo, nan ta keda ariba. na South Beach. Pasa un rato nos tin e mesa di teppanyaki y tambe nos tin e dining room pa e Chinese menu. Tur esakinan na Blossoms, un lugar caminda bo por bay cu famia, cu amistadnan, un cumpleaños etc. Un celebracion, na Blossoms bo ta come dushi. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i ta loke bo kier. Anteor e proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na e trabounan di un seis sinku di forenses. A to Z, Roof and Home Restorations, Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, A to Z t'ei pa bo. Drecha dak, kita dak, pone dak, trabou di construction nos ta hasi tambe, bijbouw, lanta muraya, renobashon, tur kos. Yama nan awe na 741 4810. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno i nos ta bende santo tambe awo. Santo, caliche mix, granite stone, unwash mix stone, tur. materialnan aki ta materialnan aproba pa trabounan na Aruba. Atco Heavy Equipment ta deliver tur kos pa bo. Office Systems, bo mester di e stulnan di oficina, e lessenarnan adjustable of otro materialnan manera ordeners, pen, potlood, markers, tur kos pa bo oficina ta up to date. Mi ta invita bo yega den Frankrijkstraat na Eagle. Anto na Office Systems, ku un personal amabel i atento ta kla pa yuda abo ku kualke kos ku bo tin mester pa bo ofisina ta kompleto i pa bo traha dushi den un ambiente ku tur kos ku bo mester. Office Systems Nagico ta sigurá bo vehíkulo. Nagico ta sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe. P'esei, tuma kontakto ku Nagico awe mes. Bai serka nan. Anto awor aki tin un kampaña pa e muchanan. Kaminda bo por pinta, sí, héroenan chikito ku impakto grandi. Dies ganadó pronto lo wòrdu. Anunsiá i akinan skolnan por partisipá, tin plaka den wega pa e muchanan pa skol etsetera. P'esei abo por pinta e abo por ta un héroe, un héroe chikito ku impakto grandi. Skolnan importante pa boso partisipá, laga e muchanan tambe partisipá i gana premio ku ta bálido pa skolnan tambe. CarQuest, Bo ta buskando kos pa laba outo, pa laga bo outo shine, tapa di wiel, bo mester di. Wiper, bo mester di tapa di wiel, tapijt, taira, bateria, kos pa service auto, piesa etc. Yega na CarQuest na Piedra Plat e ta situá i nan ta kla pa yuda bo. Fast Ticket and Branch, Fast Ticket and Branch tin e ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? No ta problema. Fast Ticket and Branch Tin e teketnan pa asina abo por hasi bo biahe sin ningun problema. Anto e ta keda riba L. Smith Boulevard pariba di Wendy's, kaminda ta skibí Packages 24 seven, einan e ta situá. 583, 5353. Ecogas ta bende bo e bòter di gas chikito. Na Tanki Flip e ta keda, den outo bo ta pasa. Awe mes pa bai un rati nan m'a cumpra dos boti gas di Ecogas. Mi ta paga na bentana, m'a haya mi amigo Norwin Felipa patras. Eynan nan la saca mesora e dos boter bashinan poco sushi cu m'a hiba p'e. El a pone dos boter limpi limpi yen yen pa mi bai cune cas trankil pa ora mi haci pisca ya bo sa e gas tey manera mester ta. Na San Nicolas tambe tin Ecogas. Bernardstraat eynan e ta situa. Anto. Nan por yuda bo pa asina meskos paga na bentana i nan ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Atrobe, Kampion ta habrí te ku tres or. Buska bo piská na Kampion pa asina bo hasa bo kos i saboriá. Yuca Restaurant ta keda den Havenstraat, patras di Royal Plaza. Einan Caribbean Seafood and Grill ku tin e seafood boil i tambe nan tin e roti di seafood. Tur esaki ta obtenibel na Yuca Restaurant, un restaurant nobo ku un konsepto nobo, full nobo renobá paden i nèchi pa asina abo tambe disfrutá di tur loke Yuca Restaurant ta ofresé. Tambe mi keda kòrda bo mesora ariba e rijsttafel di Betan Bali ku ta keda patras di Royal Plaza tambe den Havenstraat. 30 dòler pa persona, anto tin 12 dishes. Tur esei ta rijsttafel kompleto ku nan tin pa ofresé n'e komunidat di Aruba i ta di Betan Bali esaki ta. Aruba nos ta aki un biaha mas bibo y directo aki for di Den Haag, Hulanda. Di caminda cu nos ta bay trece algun informacion pa e comunidad di Aruba. Pendiente tambe Patrick Paskel cu tin cu yega na studio na cualke momento. E trabounan ta continua aki na Hulanda pa cobertura di diferente cos cu nos ta bezig cune aki, pero prome cu esey mi kier a djis corda bo si ariba e roll down di loto. Roll down di loto awe shownan 150 mil florin bo por gana pasobra awe loto tin placa pa parti. Anto cu dos florin bo por gane. Dos florin. Coba bou di asiento y auto y bay busca bo loto di dia, loto loco, of hunga bo numbernan pasobra awe ta dia cu abo por bira doño di 150 mil florin pasobra awe mester tin ganadó. Si no ta un, ta mas. Bia pasa 70 hende a gana, anto cada un a gana 2000 y pico euro. Contento m'a bira nan rij largo para na loto pa busca nan sen cu nan a gana. Pues abo tambe por hunga awe paso tin roll down di loto di dia awe cu 2 florin abo por gana esaki. Y mi ta hunto cu Hartwig awe, con cos ta ruman? Tremendo. E weer aki, mi sa ta un tremendo, temperatura Tremendo pa bo, no pa mi. 30 grado, pa bo tambe, pero No, mi no gusta. Punto ta, bo, ja, bo tin cu cana, ta pensei, ese e problema. No, cana ta normal, pero de cayente aki si. Bon, e cos ta bon si, pasobra ora cu tin solo Aruba, aki na Hulanda asina aki, e plaza nan ta yen, anto e macamba nan ta smile. Pesei, si ora tin friu, nan ta cana cu cara di kuil, cara cera. Pero ora cu tin solo asina aki, nan ta sali, nan ta contento riba caya, nan ta cana cu carson cortico, bo mesa. Pero anos no ta gusta cu, mi kier un tiki friu. No, bo kier un tiki friu. Ma core fui solo Bo tin air condition somewhere aki riba nan. E ta frio masha si pasobra bo mesa. Nan ta, nan ta, nan ta spar ariba coriente Ora cu ta cayente ta un problema, ora ta friu tambe ta un problema. Ta cua. Bo tin razon. Ki ora por haña un posicion entre medio cu tur e ta satisfecho. Pero tabata druk tambe sigur den area di Den Haag, nan e treinnan tambe pasobra awe ta di dos dia di Pentecostal, anto awe ta un dia Pinksteren, men ta bisa na Hulanda, ta un dia cu tur instancianan oficial di gobierno y otro instancianan ta cera, oficinanan tambe, pa loke ta pa cus mercadonan keseinan si ta habri y supermercadonan y bo por a tuma nota di hopi bay ben di hende den tren pasobra nan ta laga auto na cas y pa nan por bay laman. Y aki banda, djis patras di Den Haag di Scheveningen, nos a mira esei di ora nan tin pan tambe na Amsterdam, caminda hopi di nan tabata sali for di e area di Amsterdam pa nan por a bay tambe Zandvoort cu ta keda nan na cercaria y Bloemendaal cu ta keda den cercaria di Haarlem. Mientras tanto Aruba, bo mes sa, aki na Hulanda mientras cu tin solo tur hende ta move riba caye, nos ta diferente informacion, manera mas hay un splicacion ayera, eigenlijk, eigenlijk, na Aruba tambe mester ta liber. Awe Pinksteren. Pero dikon? Pasobra eigenlijk Pinksteren ta kai riba djadumingu, anto nan ta dun'é komo segunda Pasku, meskos segunda Pasku, 25 ta Pasku, 26 ta segunda Pasku, pero na Aruba nan a koi e djaluna aki, anto nan ta hasié e Carnavalsdag. Esei ta e splikashon ku mi haya ayera ku na Aruba e no ta wòrdu selebrá pasobra e ta bira e ora e djaluna di Carnaval. Djaluna liber di Carnaval, si. Di Carnaval. Ke mende e ora ei nos a kambi'é. Ante ora e djaluna di karnaval ta e dia liber kual awe Hulanda ta us'é komo Pinksteren. I bo mes sa, aki nan karnaval su temporada ta mas tantu na karnaval di Rotterdam ke kone de luna di Esei ta juni. zomerkarnaval. Nos tin dos tipo di karnaval. Nos tin e karnaval tambe ku nan ta selebrá den parti beneden di riviernan, den parti sùit di Hulanda. Esei ta den mesun temporada, e ta mará na nos fiestividatnan di Iglesia Katóliko Apostóliko Romano. Anto zomerkarnaval ta nos. Nos, mi ta papia di Rubiano, E sanger, Antianonan e sanger i e di Caribe Caribe Hulandes. a bini kuné pasobra nan tabatin mester un zomercarnaval pa ora ta cayente bo ta djòdjò den e fiesta. El a cuminsa na Utrecht cu un gran hende cu nos conoce tambe di famia Rubiano kende ta Karel Willem. El a cuminsa cune, el a retira un par di tempo pasa, dos aña pasa el a retira como presidente y e tabata wordo secunda pa señor Corion, Kate Kel Corion. Nan dos ta esnan ku di nos islanan, unu Arubiano e otro un Curaçaleño, ka kuminsá ke festividatnan aki to. Mi tabata kòrda den aña ochenta ku mi a bin studia ku e karnaval no tabata kasi nada, bo sa, pero el a wòrdu komersialisá. No, awor bira grandi. Awor ta miles di hende riba pia ariba un djadumingu di karnaval di Rotterdam. Nan a registrá un be kuater mion. Hòmber, bròder. Kuater mion. Pero nan ta pone djasabra, no, bo sa, pasobra. E ora ei komersio tambe ta gosa di dje, pasobra tur lugá ta habri djadumingu i t'esei ta e e sekreto bo por bisa di e zomer karnaval ku nos konosé i dentro di poko e ta bai ta e di. tres djasabra di juli no tene bo agenda. I el a bira e temporada kaminda ku bo ta mira e bandera Rubiano, e bandera di Kòrsou, bandera di Boneiru, bandera di Surnam, bandera di Sint Maarten, tur ta ta waya riba e ruta i den e parada. Ke men kanti kanti parada, kanti ruta riba na banda e hesnan ku ta ko kada un ta identifiká nan mes di kua pais nan ta. Af ku nan shirt di Aruba, af ku nan shirt di Kòrsou, anto bo ta haya tambe. Pero nos ta bai tei tambe p'e dia ei. No wòri pasobra aña pasá nos ta tei. E aña aki e no ta bai ta diferente. Nos ta tei un biaha mas pasobra kaminda tin ambiente ku nos hendenan binti kuater ora tei manera bolo preto na bruid. Mientras tanto na Aruba of na Hulanda anto nos cobertura ta continua pasobra manera ta conoci tin diferente reunionnan cu entre otro Prome Minister di Aruba ta atendiendo y un dje reunionnan cu señor Mike Eman a atende por ehempel ayera djadomingo tabata na Den Bosch y e tin algun plan cu e ke sigui ehecuta na Aruba. E idea di e soñonan di MFA a cuminsa fi tempo di gobernacion di avp di 2009 pa 2017. Kico esaki ta ta? Un area caminda por duna servicio na comunidad. Awendia na MFA bo por haya servicio di censo, bo por haya servicio di paga number di departamento di impuesto, segun mi bo por paga coriente tambe. Ke mester diferente, awor ke asta SVB tin servisionan tambe, ke mester diferente servisio ku por wòrdu duna ademas di un òf otro aktividat ku tambe bo por pone eiden. Algu multidisiplinario, tur huntu bou di un dak. Bou di un dak. Anto e ora ei mester bisa ku nan a, e ora ei Prome Minister a bin aki pasobra ainda falta algun MFA ku mester keda e traha. Unu na San Nicolas a laga plaka atras pa construi esaki. Gobernacion cu a bin despues di mep por Raiz, sorry, mep por Red y despues mep cu Raiz, nan no a mustra interes pa inverti plaki pueblo pa un MFA na San Nicolas. Te cu ta tin momento cu e bestuurskantoor, E hulpbestuurskantoor na San Nicolas tabata hasta tin biaha no por duna servicio, awor ke segun mi ta un servicio na duna, tin biaha e ni por duna servicio, e ta den un decadencia total e edificio aki, y esaki ta bira un dje nextnan cu ta bay wordo traha. Tambe ta intencion di traha un MFA na Dakota, esey tambe a wordo menciona dor di Prome Minister durante un un conversacion cu nos a tin cu nele, y ademas tambe Un MFA tambe ku nan ke traha i esei ta e konsepto tambe ku e ke agregá mas kos den e MFA aki. I aparentemente kaminda ku ta den e área di Niki Habibe i banda kaminda tur djabièrnè tin fiesta ku nos hendenan dushi di Aruba ku ta pone banda i ambiente banda di djispis den e zona ei sin kita lugá di nan kaminda ta banda di Niki Habibe i banda edifisio ei ta bai papia ku e hendenan wak si nan por logra konvensé nan pa Cambia destinacion cu nan tin den momentonan aki den mente pa wak si por haci esaki un MFA. Un MFA caminda bo por haya, bo por duna les di musica, bo por duna un biblioteca, caminda los grandinan tambe por bin tuma les di handenarbeid y diferente otro cos mas cu por haci den e lugar aki, den un solo edificio, probablemente un of mas piso y asina bo por Trese hendenan bin muchanan pa lesa buki, les di baile, les di musica y hopi cos mas. Cultural y artistico, no? Tur cos, si. Trese hendenan bai con. Enton, esey ta un di e MFA. Awor ki den mente tin tres MFA pendiente, cu ta e MFA pa San Nicolas, cu esey mester bin sigur sigur, so San Nicolas mester haya su MFA tambe pa duna e servicio na e comunidad di Aruba. Aya na San Nicolas y y cual den durante shete aña y mei nan no a mustra ni interes ni pa drecha e hulpbestuurskantoor na San Nicolas y cu a laga un plan cla na 2017 prome gobierno a bay y awor aki lo bay continua cu esaki dor cu e gobierno cu ta tin idea a bin bek cu nele y nan lo bay continua cune. Pues y despues tambe lo bin esun na Dakota tambe cu ta den un plan tambe MFA den Dakota. Tambe por duna servicio ke mende diferente den diferente distrito di Aruba. Na nort tin uno, nort tin uno na Paradera, ok, tin uno na Santa Cruz y na Sabaneta. Den cuater distrito tin, falta esun aya tambe na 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 San Nicolas y asina tin uno na Playa cu ta intencion. Y esey ta netamente loke Prome Minister a bay bishita ayer tardi na Den Bosch pa asina e haya un recorido ariba loke ta un di e tipo di. Centronan aki cu nan a traha na Den Bosch y cu ta halando, treciendo hopi hende, apenas cu el a cuminsa ya e ta bezig ta trek hopi hopi hende. Nan horario ta di nuebe bor di mainta tin biaha te cu dies unor di anochi nan ta duna servicio y bon bishita pa esnan di Den Bosch. Den Bosch ta un un stad chikito cu shen sesenta mil hende cu no ta grandi, ta mas o menos un tiki mas grandi cu Aruba y y de loke ta e hende, loke ta habitante of hende cu ta biba einan. Anto e hendenan dje nan mes of esnan rond e banda ta esnan cu ta yega na Den Bosch pa asina haya un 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 pa asina haya un un splicacion mas o menos di tur loke ta e servicionan cu nan ta duna y y e ta haya un bon bishita. Por ehempel, nos a combersa durante nos bishita einan cu Nan van Schendel. E ta e directora, e ta un bestuurder di e loke nan ta yama Huis 73, asina ta yam'é, voor bibliotheek en cultuur. E ta keda den Den Bosch. Anto tambe nos a combersa cu Peter Zwart, cu ta e lider dje proyecto cu a desaroya I kompartí huntu kada sekshon kaminda ku por duna, por ehèmpel, lès di kuminda, manera nos a menshoná, lès di músika. Kada un tin su área, un ariba, un abou, lès di baile, etsetera, etsetera. Bo menshoná un kos importante, bo sa lès di kuminda, ku awor Lès di aki tambe, kushiná, si. Di kushiná, na skolnan tambe nan ta dunando e awor aki. Ku ta importante. Ku ta importante. Pa hende sa eksaktamente kiko ta nutritivo pa ku bo kome. Pasobra ruman, awendia generashon djawe ta kushiná. No, no, no sa kushiná. No sa kushiná. No sa kushiná. Pa nan hasi un huevo mes ta ku doló. Bo komprondé? Pa nan, pa nan mes kome, no? Sí. Pa nan kome. Si no, nan ta muri hamber. Pero pa bo komprondé ku, ku kiko nos ta referí ku e ta yama Huis 73, ku ta e perseel di e ku nan yama e Huis 73, e ta tin biblioteka, tin kosnan pa kultura i hopi kos mas. I Peter Zwart ta un di esnan ku a huntu a kompartí, e ta lider di e proyekto. A kompartí e sekshonnan kaminda ku e lèsnan òf diferente kosnan ku ta tuma lugá. Nan a asina nan a kompartí e edifisio pa por duna tur e e kursonan etsetera ku tin. I e señora tambe Nan van Schendel ku ta e direktora di Huis 73 aki na Den Bosch. Wèl nos a kombersá ku nan na momento dje rekorido aki i esaki tabata loke nan a konta mas di e edifisio, e lokalidat aki pero tambe di bishita i interes di Prome Minister cu a mira e lugar aki como un cosnan agrega cu e kier trece tambe pa e comunidad di Aruba, pa cu servicionan cu gobierno por duna na e comunidad. Ja, deze plek is net nieuw. Een historische gebouw, 8000 vierkante meter, hebben we een plek gemaakt voor cultuureducatie, voor amateurkunst en voor de bibliotheek. En die is eergisteren geopend. En iedereen vindt het fantastisch. Dus ik ben heel blij daarmee. En hoe belangrijk is dat voor, de, voor, deze, uh, voor deze area? Deze uh, uh, plek, daar stimuleren we de geletterdheid. We leren muzieklessen. Ehm, we, we bevragen kritisch wat er aan maatschappelijke ontwikkelingen gebeurt. Uh, we denken na met z'n allen. En ik denk dat dat heel belangrijk is in deze samenleving op dit moment. Want we hebben met z'n allen toch creatieve denkers, cultuurverbinders nodig moet je goed voor kunnen lezen, je moet er eh, de verbeeldingskracht voor kunnen ontwikkelen. Hebben we allemaal overal nodig en daar is deze plek voor bedoeld. Ja, en hoe lang heeft het um, geduurd? Uh, we zijn, Om alles klaar te hebben? Uh, we hebben uh, vier, drie jaar geleden, vier jaar geleden, de gemeenteraad heeft toen het geld ter beschikking gesteld. We zijn hier, twee jaar is hier de aannemer de baas geweest en zijn wij weg geweest. En u heeft een visite, de, de minister-president van Aruba wil ook iets zo naar Aruba brengen. Ja, lijkt me een schitterend idee. Ik denk dat het voor iedere community heel verbindend kan werken om, uh, om plekken te hebben waar je samen kunt werken aan verschillende dingen. Ja, dat is, uh, ik denk dat het heel goed gegaan is. We hebben twee jaar, uh, Nan zei er net ook iets over, twee jaar planontwikkeling gedaan met architecten en constructeurs en installatieadviseurs. Gewoon het goede plan te maken om de visie van Huis 73 naar een gebouwontwerp te vertalen. En vervolgens twee jaar lang met een aannemer dat ook nog uh, van, van papier naar echte werkelijkheid te krijgen. En ik denk dat dat, ja, onze eerste indruk is nu dat het goed ontvangen wordt en de mensen er blij mee zijn. Dus dan zal het goed gegaan zijn, denk ik. Ja. Wat is een, het geheim voor een, een zo goede plek te hebben en dat iedereen komt? Ik denk het begint met de visie, de visie van de gebruiker. Ik zelf vind altijd dat vastgoed, eh, want dit is gewoon vastgoed, moet, eh, en zo'n project dat is geslaagd als het het gebruik uiteindelijk goed faciliteert. En dat moet zo'n functie als, als Huis 73 zijn ding voor de stad kunnen doen en toegevoegde waarde voor de stad hebben. Dat is belangrijk, dus begin met de visie. Ja, en daarna is het een, een goede processturing. Je moet, je moet een goede architect erbij hebben, goede, goede partijen hebben die dat plan uitwerken. Uh, en aldoor vanaf dag één die visie voor je blijven houden. En met al je discussies en afwegingen die je in een planproces hebt, steeds blijven denken: de keuzes die ik nu maak, dragen die bij aan het eindresultaat wat we, wat we nodig hebben voor Huis 73 in dit geval. En dat, uh, nou ja, dat is hier denk ik heel mooi gelukt. Het, uh, het is voor kinderen en uh, grote mensen? Het is voor kinderen, volwassenen, voor getalenteerde mensen en mensen die struggelen met leesvaardigheid, voor mensen die beginnen dementerend zijn of met armoedebestrijding, uh, armoedehulp nodig hebben, tot mensen die gewoon geleerd zijn of studenten die hier uh, zitten te leren voor college. Het is echt een huis voor iedereen. Dat vind ik een van de hele toffe dingen aan, dit, aan deze functie. Met een, met een kwaliteit waar je ook iedereen gewoon, denk ik, ja, blij mag zijn, trots mag zijn dat hij hier gewoon kan zitten en studeren. Ja, en dan hoe lang blijven jullie hier de hele dag tot, om service te geven? Uh, dat, dat Salnan is volgens mij uh, zijn ze van 9 tot 11 open, wat ik altijd begrepen heb. 9 van Han. 9 uur s morgens, ja. Tot 11, tot, tot 11 uur s avonds. Esei ta pues pa bo haya un idea servicionan cu ta wordo duna aya na Huis 73. Tambe nos tabata tey hunto cu Prome Minister di Aruba, kende tabata un di esnan cu a mustra interes pa mira Kiko mas por agregá na momento ku tin un di e MFAnan nobo na Aruba? E idea ta pa bin ku unu den Kaya Grandi tambe, pa sentro di Oranjestad, dunando e tipo di servisionan aki. Gobièrnu kier huntu ku, pasobra ya kaba ta mustra mira interes di diferente komersiante konosí lokal ku ta kere ku por rebibá Kaya Grandi. Nan ta invertiendo hopi. Por ehèmpel, bo tin un Hubert Dirks, bo tin Milton Harms, Harry Koeman, bo tin tambe e famia De Veer ku tambe ta un dje promenan ku a renobá ful loke ta Rialto pa nan por pone nan ofisina di Metacorp den. I men asina tin diferente komersiante lokal ku hopi interes pa rebibá un dje kayanan, entre otro di Wilhelminastraat I tambe tin otro kayanan memei manera Van Walbeekstraat i tambe Kaya Grandi mes ku diferente komersiante ku ya kaba ta invertiendo Caralfs por mira tambe e famianan ku tambe ta den Van Walbeekstraat Hasiendo inversionnan den momentonan aki pa cu edificionan monumental, manteniendo e fachadanan completo y hasta e murayanan, pero drechando nan pa asina haci esaki un un of otro negoshi of tambe caminda di biba. Pues tin hopi interes di comerciantenan local cu ta invertiendo y p'esey mi e gobierno ta sinti cu nan tambe Mester por invertí i hasi i trese un bida huntu ku sektor privá tiki mas den e sentro di Oranjestad. Gobièrnu a kaba di invertí poko tempu tambe den loke tabata un dje kasnan nèt pabou di tegenover di Censo einanan, un kas monumental tambe ku tambe nan a kaba di inougur'é. Probablemente eiden tambe lo bin un departamento mi ta kere di gobièrnu i asina tin diferente otro invershonnan pa asina poko poko nos rebibá nos sentro Di Oranjestad cu poco cu practicamente a bay hopi atras. Nos a mira hasta cu Korpschef, Alto Comisario di Polis, Ramon Arnhem tambe a a a a anuncia hunto pasobra ta un proyecto di Prome Minister entre otro hunto cu e comisionnan y departamentonan y tambe e Alto Comisario di Polis cu nan e tin cu trek loke ta e proyecto aki pa centro di Oranjestad pa eliminá i e sushedat, pero tambe e problema di adiktonan ku tin den sentro di Oranjestad. Tur esakinan ta plannan ku ta andando, ta spera ku nan konkretisá nan. Mi a bisa Prome Minister awe ku lo mi keda rekordá bo pa bo no kere ku e koki ta simplemente anunsio ku potret pasobra nos lo follow up pasobra e pueblo kier un limpiesa. Un pueblo kier un limpiesa den kaya. No solamente di limpiesa di sushi, pero tambe ta papia di limpiesa en general di loke ta e molester y problemanan cu ta existente den seno di Oranjestad cu ta e adictonan cu ta kibra negoshi, cu ta demotiva bo, negoshinan cu ainda ta survive den caya ta wordo destrui, kibra y nan ta horta cu nan Y mester bini tambe cu un continuacion den sentido pa busca y atrae comerciantenan, no esnan so cu bo a menciona nan nomber algun rato pasa, cu hopi nos conoce nan, pero otronan tambe cu bai inverti den otro parti pa nan por bolbe bek E na tin di nan cu tin playa. edificio bashi den Caya Grandi cu mester busca manera di sea bo ta bende nan of busca un manera pa drecha nan y pone nan den uso. Mira mi ta intende esaki ta e problema huridico cu tini pa bo oneigen cas di hende, edificio di hende, ma papia corto cu señor Hardé riba esaki, e tinele den proceso pero ta un stap huridico cu mester bay cana anto Ta tantu aña un lugar mester keda bashí pa despues bo bai un proceso civil of bestuurrechtelijk pa dado momento por oneigen bisa persona sorry nos ta tum'é como gobierno over y ainda nan por bai teken nan hoger beroep. Pero mi a comprende cu señor Hardegui tambe, minister encarga cu infrastructura, tin atencion pa esaki. Mientras tanto laga nos bai scucha Prome Minister Mike Eman mes ta conta ariba e proyecto aki, ideanan y cosnan cu el a mira y kico ta e plannan cu gobierno tin y cual cu e tipo di recoridonan aki bo ta haya algun idea mas ki otro mas tin demanda p'e p'e comunidad por haya servicionan na lugarnan cual gobierno ta construi. Señor Eman, ideanan bunita ta loke bo por hiba Aruba bishitando un lugar asina bon aki na Hulanda. Konta nos un tiki ariba e bishita aki na Den Bosch ariba un djadumingo. Hopi kontento, bo ta bisa ariba un djadumingo pasobra di parti gemeente a duna nos e koperashon pa habri e edifisio aki ariba un djadumingo pa nos por tira un bista. E tin e konseptonan manera ku nos a yega di desaroyá e MFAnan, kaminda ku den un edifisio bo tin diferente partinan ku bo ta duna servisio. Aki tin un parti hopi grandi ku ta un bibliotek ku bukinan pa hende grandi, bukinan pa mucha, hopi studiezalenan, hopi amplio. Y nos ta sumamente contento cu señor Peter Zwart cu ta e persona cu ta dirigi e trabounan aki pa locual ta trata gemeente Den Bosch a bini hunto cu e directora di edificio cu ta señora Nun pa duna nos awe un recorido aki nan. Nos ta buscando inspiracion pa locual ta trata nos ta bay trahando nos MFA na San Nicolas y na e mesun momento cu nos ta bay Percurá pa e inventario tambe. Nos sa cu den pasado nos a midi tambe kico ta e deseo di e comunidad y esey nos ta bay haciendo tambe pa e MFA San Nicolas dentro di corto ora cu nos logra di haya e financiamento cu nos ta trahando riba djele. Probablemente tog prome nos kier hacié via investeringsfonds pero nos a hiba conversacionnan cu SOGA y probablemente nos por bay Parlamento y den presupuesto aumenta e suma que keda pendiente pa por traha MFA San Nicolas y nos a haya hopi bon idea akinan di kico nos por haci. Banda di esey nos tin hopi deseo pa traha un MFA pa Dakota y nos ke traha un MFA na playa. Nos ta kere cu den playa si bo desorea un MFA caminda cu hobennan por bini. Si bo mira den edificio aki tin recording studio, tin lugarnan pa muziekles, tin lugarnan tambe caminda cu nan ta duna loke nos yama e handarbeid vleit, caminda cu bo por no unicamente cu e cosnan tradicional di klei, di cosemento, pero tambe bo ta haya Kosnan digital kaminda ku bo tin laser printersnan ku muchanan por siña riba dje. Aki den nan tin hopi nan ta yama e zzp'ers ku ta hür parti di e edifisio pa duna muziekles, dansles, tur e tipo di momentonan aki ku hopi biaha bo ta sinti tambe na Aruba ku nos komunidat ta sinti falta di spasionan asina. Mi nos ta hopi kontentu ku nos por a haña e splikashon aki. Peter bedankt, mevrouw Nun bedankt voor. Op zondag om u dit mooie gebouw open te maken voor ons, om daar doorheen te lopen en ook uw extensieve aandacht voor alle doelgroepen in de gemeenschap. Dat is ook bijzonder mooi, dus waarderen wij ook. En dat zal ook ons dienen als inspiratie als we denken aan onze MFA's die we nog moeten ontwikkelen voor een paar weken op Aruba. Dat wij dat ook kunnen doen met verschillende doelgroepen die dit soort ruimtes nodig hebben. Ook voor het lezen, maar ook voor het samenkomen. Dus bedankt daarvoor. Hopi agradecido cu nos a haya oportunidad aki y awe nos ta bay cu algo mas di motivacion. Nos sa cu den pasado tambe ora cu nos a traha riba nos MFAnan, nos architectonan local a diseña hopi di e aspectonan cu ta e aspecto di interior, e aspecto di afo, pero e tempo ey tambe nos a haya yudansa di un compania specifico na Hulanda cu tawata ta experto den traha locual nan ta yama brede scholen, caminda bo tin un scol pero e tin mas funcion y awe nos a wak e edificio aki. Nos a wak un tambe na september cu ta na Groningen cu yama Forum cu tambe ta un edificio bunita ke men for di e diferente edificionan aki y e forma cu nan ta wordo organisa cu diferente actividad nos ta bay saca nos ideanan tambe pa locual ta e siguiente MFA nan cuminsa bini Aruba manera mi a bisa San Nicolas, Dakota, Playa en todo caso nos ta mira cu esun di San Nicolas pronto nos por cuminsa y ey sigur sigur algun di e aspectonan cu nos a mira aki nos tin gana di trece nan tambe. Esei ta informashonnan ku nos tin pa bosnan aki for di Hulanda bishita na Den Bosch. Mientras tanto shonnan, mi kier informa bo ku djaweps awor 28 di mei Carubbian Festival ta tei bek. Prepara pa un anochi yen di vibra karibeño mientras ku Carubbian Festival ta regresa e djaweps despues di e relansamento eksitoso den binti 26 na Carnival Village for di shetor. Kemen festival ta regresá djaweps, skucha bon, 28 di mei na Carnival Village for di shetor. I e festival ta borde mas grandi ku un line-up espektakular inkluyendo Touch of Steel, Ataniro and Band, Groove Master, DJ Eli i artista internashonal di soka Mikel Teja for di Trinidad and Tobago. Bishitantenan lo disfrutá di un eksperiensia outéntiko karibeño ku músika en bibo, entretenimiento cultural y mas cu 30 vendor local ofreciendo cuminda caribeño, bebida refrescante, cos dushi, productonan local. For di barbecue lo tin Johnny Cakes y sopinan pa frozen, mojitos, seamos, simos, simos, churros, raspao, handmade accessories, tambe ta tin azeta, jams y hopi mas. Tin algo pa tur hende disfruta. Lo tin diferente área dediká i un main stage unda bishitantenan por disfrutá di diferente presentashonnan durante anochi i pa kulminá e evento den verdadero estilo karibeño, e famoso Caribbean Jump Up lo tuma lugá den kayanan di San Nicolas pa seri anochi ku un ambiente festivo. Caribbean Festival ta prometé un ambiente vibrante pa famianan, amigonan, turista i amante di músika. Entrada? Gratis. Y pa updates, mas informacion, sigui Carubin Festival riba social media. Kimen dia 28 ta ambiente ta bay tin aya na San Nicolas for di shete or di anochi en adelante. Godfrey, nos no ta ey. No por. Nos tin gana di tey si, pero nos no Nos tin gana split. Split. Mientras tanto cu akinan na Hulanda ta nuebe minuut pasa di shete or di anochi, un solo strak strak fuerte Ku lo baha te ku nuebor di mei awenochi. Ke men di hopi lo bai drumi lat i hopi lo ta riba kaya i na Oranjestad Aruba ta nuebe minut pasá di unor di merdia. Minister Presidente di pais Aruba señor Mike Eman tabata tambe di bishita na Wageningen. Na e Universidad di Wageningen kual ta un universidad internacionalmente rekonosé pa su areanan i fakultatnan ke ta duna i ta yuda den, entre otro, problemanan klimatológiko vários kaminda, pero tambe peskeria i krea i plantashon. Promister Mike Eman ta enfatisá balor di krea ekonomia di konosementu i protekshon di naturalesa pa futuro di Aruba. P'esei mes, hopi entusiasmo tini tambe na Hulanda pa koperashon entre Wageningen University and Research, ku Aruba i Universidat di Aruba. Durante bishita ofisial delegashon di Aruba djawe mester bisa den di ayera na Wageningen University Research e direktor general nobo di Environment Science Group André van Lammeren a ekspresá. gran entusiasmo tocante e posibilidad di fortalece cooperacion structural entre Aruba y Wageningen. Y mas cu esey mester bisa cu Universidad di Wageningen a agrega Aruba tambe den e programa regional pa loke ta Best Life 2030, cual e ta carga mester bisa Aruba, iba Aruba mester bisa pa loke ta pais den Caribe na un luga masha importante. Tambe mester bisa cu Universidad di Wageningen lo sòru pa tin un dependencia na Universidad di Aruba. Esaki tabata e bishita cual Prome Minister di Aruba a haci durante e recorido y splicacion cu el haña na Universidad di Wageningen. Locual pa nos ta importante ta cu awe nos por a haci un siguimento caba riba un MOU cu nos a firma cu Wageningen na Aruba den presencia di Minister President Jetten y en e momento cu nos a Programá un bishita pa Hulanda nos a bisa ta hopi apropiá pa hasi un siguimiento di biaha pa mira kon ta bai ehekutá e bisa e parti importante di e MOU ku ta e parti real di establesimentu di un filial di Wageningen na Aruba. Nos a sinta ku henter e staf i e direktora ku a ekspresá tambe su entusiasmo ku Wageningen tin e oportunidat aki. Awe nos a repasá Tur e áreanan kaminda ku Wageningen por bai ta útil pa nos mes na Aruba i unda tin merkado tambe pa Wageningen den region. Ora bo mira e pantaya mes di unda Wageningen ta aktivo kaba bo ta keda sumamente impreshoná di Nort Amerika, Sentro Amerika, Sur Amerika, Afrika, Asia tur kaminda tin spesialistanan di Wageningen. No mas no tin hopi filialnan di Wageningen den eksterior I esei lo ta un di e proménan sigur den mundu kaminda ku Aruba atrobe por destaká i por desaroyá un ekonomia di konosementu. Veel enthousiasme om dit, om dit uit te gaan zoeken en met elkaar te gaan kijken hoe kunnen we dit voor elkaar krijgen. En dat is iets waar, nou, dat zie ik zowel bij, bij premier Eman als, als ook bij ons als, als Wageningen. Ja, is dat enthousiasme is wel inspirerend. Naar Wageningen University en Research. En ik denk dat dat belangrijk is. Het gaat dus niet alleen om die fundamentele kennis, maar het gaat ook over het toepassen van die kennis in de praktijk. En zodat het daadwerkelijk impact heeft en uh, dat we daadwerkelijk dingen zien, uh, zien gebeuren en veranderen. Bijvoorbeeld wat we op dit moment al doen is uh, kijken naar de, naar de koraalriffen. Hoe we dat kunnen verbeteren. We hebben hele succesvolle experimenten gedaan om het weer te laten groeien. En dat is, uh, dat is voor ons ja, is echt leren hoe dat werkt. En, en we zien het dan in de praktijk gebeuren. En die combinatie is, is, ja, is, uh, is iets waar we, waar we heel enthousiast van worden. Wageningen tin hopi conocemento den uh, desaroya agricultura, um, den desaroya manehonan uh, con pa proteha naturalesa y con pa recupera naturalesa y nan ta conoci p'esey den mundo. Awe uh, nos por a mira tambe cu uh, nan ta di tres universidad standing den mundo. Harvard ta prome, un universidad di Beijing ta di dos y Wageningen ta di tres den mundo y hopi universidadnan grandi di Merca cu nos ta tende nombernan grandi ta bin despues di Wageningen. Si nos haña un branch di Wageningen na Aruba nos ta trece un nomber grandi, hopi conocimento y un oportunidad grandi pa Aruba pa por desaroya su mesun Retonan pa ku agrikultura, pa ku protekshon di naturalesa, pa desaroyá un vishon a largo tempu kon nos por tin kresementu ekonómiko, pero si dentro di e kuadranan di protekshon di nos ekologia. Het gaat om die balans tussen, tussen economie en uiteindelijk ook de omgeving waar we met z'n allen in leven. En je kunt niet alles ten koste doen uh, van, de, van, de, van de omgeving maar laten komen, van de natuur, van de biodiversiteit. Dus je moet die balans herstellen. En ik ben blij dat het uh, hiermee goed op de agenda staat, ook bij minister Eeman. Locual ta haci nos mas entusiasma ainda cu un Wageningen lo por tey pa yuda desaroya e temanan aki a largo plazo, no solamente pa un gobierno pero pa hopi aña proyecte tur gobierno cu bin despues ta sigui ora e liña ey di proteccion di nos naturalesa y tur experiencia cu nos tin na Aruba cu lo ta exitoso ta bira un producto pa exporta. Un di nan por ehempel ta locual Wageningen a haci cu e coralnan, e proyecto ey ta cana mas cu un aña caba y tur dia ta mira cu e coralnan ta creciendo y e wow proyecto ey ta bira un un. un wow ku nos ta bai keda presentá tambe den e pelikulanan di naturalesa di Aruba i pa nos esaki ta algo hopi importante. Eigenlijk zijn we er al. We doen nu al projecten. De afgelopen 10 jaar hebben we eigenlijk continu projecten gehad. Meer dan 10 jaar hebben we projecten gehad op Aruba met mensen van Aruba samen. Alleen ja, dit zou wel een mijlpaal zijn als we er ook permanent een vestiging openen. Maar wanneer dat is, ja, dat, we staan aan het begin van dit traject. Zo snel mogelijk, laat ik het zo stellen. Het gebruik van de kennis is bijna net zo belangrijk als het ontwikkelen van de kennis. En dat is, dat, is, dat is waar ook mijn enthousiasme zit vanuit Wageningen University and Research. En ik liet net ook even een plaatje zien in het overleg waar we allemaal mee samenwerken. En dan zie je dat we eigenlijk over de hele wereld projecten hebben samen met de mensen die daar zijn. Om die kennis ook daadwerkelijk daar in de praktijk te brengen. En het voordeel voor ons is dat we daar dan ook weer enorm van leren. Dus het, ja, het is voor ons ook heel belangrijk om dit soort initiatieven te doen en er een succes van te maken. Tremendo cooperacion, señor Minister Presidente Mike Eman taña tambe di Universidad di Wageningen y tin pan den cas e ora ey. An papiando di pan den cas, awe m'a tende tin un cos e ta loto, m'a bisa Angie cumpra un par. Ba cumpra Angie cu papa bo? No Angie, Angie ta wak no. Angie, compra, compra e roll down pa mi amigo aki Godfried Adam, Ya mi ta paga tur debe. No, bis'é tambe deducte for di su salaris fin di luna aki pa bon keda cosa. Pa bon si e perde bisa mi ta pag'é. Te men shownan awe ta dia di roll down shen sinkuenta mil eldo abo tambe por gané. Koba bo dje auto, koba dos eldo. Anto bo sa kiko ta e kos, mi ke bisa bo ku bo tin ku kumpra bo numbernan di kustumber. Loke bo bisa bo ta mayoria di e ganadónan di e loto premionan grandi Ta loto loco ke men nan no ta pone nan dje bisa nan laga e machine mes sake pa mi. Los lotos locos. Ke men e machine mes ta sake anto e ora ei esei ta esun ku ta gana aparentemente. Ami tin añas ta hunga number vast mi ta libra pero mi ta gana e premio ku mi ke gana of ku mi ke pa abo gana. Laga nan mes skohe number pa abo. Laga e machine mes sake si ta di mi ta di mi ta. Pero den e kaso aki abo tambe por si bo sa unda bo tin koba un dos seldo ki unda ku ta kumpra un loto di dia ta dos seldo bo por gana 150 mil florin awe ke roll down di loto i mi no kier pa bo keda sin gane p'esei mi kier bo kumpr'e pa bo tambe gana e e roll down di e loto di dia awe ku lo ta pone ku mester tin ganador mester tin i un of mas mester tin e premio mester bai. I tin biaha un hende no ta dale, pero tin biaha poko dia 70 hende dale. Ja. 2000 y pico, ta 2000 y pico. Un placa bo ta tin. Awel, awel, baha allí. Pero mientras tanto, Godfrey tin mas informacion aki for di Wageningen pa comunidad di Aruba. No solamente for di Wageningen, pero for di sede oficial di gobernacion aki na Den Haag, La Haya. Prome Minister, Meester Mike Eman, a reuni cu Minister di Clima y Medio Ambiente, Kende ta señora Stientje van Veldhoven? E tabata un diálogo ekstenso tokante e retonan i oportunidatnan grandi ku tin riba área di medio ambiente na Aruba, sostenibilidat i protekshon di naturalesa. I pa nos por a hiba un kombersashon intensivo asina ku e minister di asuntunan di medio ambiente i un persona ku tin su kurason tambe den medio ambiente, señora Veldhoven, tabata ta un momento tambe pa kompartí algun pensamentu ku nos ta kanando man den man ku otro ariba e tema di entre otro e protekshon di nos naturalesa. E aspektonan tambe kon bo ta perkurá pa bo por tin un pais kaminda ku ainda tin kresementu ekonómiko nesesario pa krea trabou, pa krea prosperidat, pero na e mesun momento bo tin ku wak lokual nan ta yama na holandes e ekologische grenzennan ku bo ta protehá tambe bo medio ambiente. I den esei Aruba ta tumando diferente inisiativa importante, pero nos no ta hasiendo nos so, nos ta hasiendo ku hende otro. Ku e Universidad di Wageningen i aki ta unda tambe e Universidad di Wageningen ta pone un parti hopi importante di lokual Hulanda tambe ta buska ta kon ku e desaroyo ekonómiko na Hulanda kaminda por ehèmpel e boerennan i e boerderijnan tambe tin nan retonan pa lokual ta trata e preshon riba medio ambiente, seka nos ta foral turismo. Pero bo ta mira ku esnan ku tin e konosementu kon pa buska e harmonia entre e dos temanan ku tur dos ta nesesario, desaroyo ekonómiko ta nesesario, protekshon di nos naturalesa ta nesesario, ku nos por tin partnernan manera Hulanda pero tambe institutonan manera Wageningen ku ta bai yuda nos pensa ariba kon mihó por hasi esei. Diferente inisiativanan ku nos ta tumando na e momentonan aki ta kaptando atenshon. E herbebossingsplan di 100.000 mata ta kaptando atenshon. E trabounan ku wòrdu hasí pa lokual ta trata e desaroyo di un koralrif bisa a base di pensamentonan sientífiko ku a kuminsá mas ku un aña pasá i awe nos ta mirando resultadonan tambe ku koralnan Ta creciendo ariba e rif artificial aki cu a wordo desaroya hunto cu Wageningen. Caminda cu bo por wak e bunita tambe ariba e video riba YouTube Turning the Tide. Ey bo ta mira algo hopi cientifico cu a wordo desaroya cu por ta un di e productonan cu ora nos ta papia di un comercio di conocemento ora cu nos atrae institutonan manera Wageningen, Aruba, tur isa. Tin un e reto ku nan ta perdiendo coral reef. Si bo perde coral reef, bo ta perde henter un siklo importante biológiko, pasobra e un tin te maka ku e otro, no? E ta afektá e piskanan, e ta afektá asta bo beachnan ora bo perde e coral reefnan, e ta afektá e mangrove i tur esaki ta temanan ku ta interrelatá i sin ku bo sa bo ta bai perdiendo ariba tur nivel e aspektonan aki. I pa bo por rekuperá esei bo tin mester di tuma inisiativanan tin biaha ku ku un inteligensia sientífiko hopi hopi grandi pasobra e kosnan aki a bin ku tempu i den un forma di ku bo no tin tempu pa pèrdè bo tin ku rekuperá e aspektonan aki. I awe kombersando ku señor Veldhoven el a haña importante ku Aruba ta tumando e inisiativanan aki di herbebossing, e parti di koral aki a kompartí kuné tambe ku Prome Minister Jetten to ta parti tambe di e goat exclusion zonenan ku nos ta bai ontwikkel pa nos por herbebos. Nos tin ku bisa ku Saba a eskohé un método un poko mas radikal. Nan a ya nan a mata e kabritonan praktikamente tur na Saba. Pa nos esei no ta un opshon. Nos ta mira ku nos kabritonan ta parti di nos naturalesa i nos kabritonan ta parti tambe di e kultura di Aruba. Ora bo wak un un potret di Aruba, un kuadra, semper bo ta mira un kas antiguo di Aruba, bo ta mira e mata di dividivi, watapana, pero semper tambe alrededor algun kabritu ku ta forma parti esensial den ke nos ta, di unda nos a bini, ke men pa nos por rekuperá naturalesa ku sigur sigur kabritunan ta pone un reto, nos ta kere ku den un otro forma ku nos por krea spasionan kaminda ku e kabritunan tin nan lugá i e partinan ku nos ta kuida di matanan tin nan lugá. Ke men tarea grandi ku nos tin i pa nos ta importante ku nos tin partnernan ku tin hopi hopi konosementu ariba e materia aki. Esei pues declaracion di Minister Presidente di Pais Aruba, Señor Mike Eman. 23 minuut pasa di shete or awenochi aki na Den Haag, Hulanda y 23 minuut pasa di un or di merdia aya den Playa na Aruba. Mientras tanto shownan Oxi Plus ta corda bo cu nan ta den un celebracion pa Dia di Tata. Caminda bo por gana full un barbecue pit, un cos completo bo por gana. Bay na Botica Santa Cruz cumpra Cumpra bo Oxi Plus bo ta haya sample free tambe, free samples bo ta haya y bo ta participa tambe pa gana un barbecue pit completo, un cos completo, un barbecue grill, un barbecue grill bo tin chance di gana, esey ta cu Oxi Plus cumprando na Botica Santa Cruz. Biba bon, biba salud, bebe Oxi Plus tur dia, controla bo presion, Controla bo sucu, bo bon bista, bo colesterol y tur cos ta wordo bon controla bebiendo Oxi Plus. Si na Botica Santa Cruz bo ta compre, bo tin chance di gana un barbecue grill tambe. Tambe Cool Squad ta corda bo cu awoki cash and carry, airconan na prijs barata, nan tin un ganga e siman ki. No lubida e siman ki, e ultimo siman pa bo busca bo airco aya na Cool Squad. Probechá! Nan tin un ganga awor ki riba 599 florin, tambe 999 florin i 1299 florin pa esun di 22,000 BTU. Ke men, buska bo airco nobo, awor ke ta ganga tin e siman ki, Mecway, Mecway, Cool Squad, San Nicolas, 529 heldu, bo ta haya bo airco nobis nobis pa bo bai ku nele. No lubida. Asina ta, ya bo sa. I kòrda kumpra bo dos forin di loto pa bo gana bo bo loto di dia awe, pasobra roll down 150 mil heldu ta den wega awe ku loto di dia. Aruba awe. Durante ora di dia ta tin un, laga nos bisa, un un situacion riba lama caminda nos amigunan Gregory Pash y tambe Nathan Trump ariba e boto Ke Pasa di mi amigo Roger. Nan tabata riba lama cu turista, tres turista a bordo, dos mate, un capitan, un mate. Nathan ta, Nathan Trump ta un mate y nos amigo Gregory Pash tabata capitan di e boto y na dado momento nan a nan cu situacion caminda e boto a cuminsa yena cu awa. Mesora a bati alarma riba VHF, naturalmente tur cos ta paralisa e momento ey rond di e awanan pa zuid di Aruba caminda nos tin mas amigunan ta piscando, amigunan piscador cu ta moviendo cu turista y nan a mobilisa mesora. Den e caso aki tabata tey e boto di mi amigo Juan Carlo Ponson, Carla tabata un dje botonan, tabata tey tambe Living Easy cu tambe ta un yate cu ta tin presente eynan, Driftwood di famia Merryweather tambe nan boto tabata piscando cu turista e momento ey y naturalmente nan a tuma contacto mesora tambe cu Kustwacht Ku a saka helikòpter i a saka tambe dos embarkashon di Metal Shark pa mesora yega asina serka tambe ounke ta tin e boto Living Easy, Carla i tambe Driftwood den e serkania ku tambe a bai duna yudansa pa e situashon di e boto ke pasa ku Gregory Pash komo kapitan ku tabata piskando ku tres turista i a kuminsá yena ku awa. Nan a logra mesora pa buska manera di bai direkshon tera i bo por mira tambe e imágennan tambe kon esaki tabata drentando haf di Oranjestad i na momento ku nan a drenta Net kinan bo ta mira imagennan eksklusivo aki for di halto kon e e botonan tabata drenta. Bo ta mira e diferente yatenan tambe di nos amigunan piskadó i tambe Metal Shark di Wardakosta. Tur tabata rònt di ke pasa pa tur kos keda nechi i nan yega nan destino e momento ei ku tabata na e pir di Lucy's ku ta net dilanti di Crystal Casino. Nan a yega i tambe tabata tei presente mesora Nos amigunan di Cuerpo di Bombero di Aruba. Dikon? Pasobra nan tabata wardando e yegada di e boto pa bai den accion mesora y cuminsa saca e awa y busca un manera pa nan cera e lekage of e bura of e area caminda e boto e awa tabata pasa y bin den e boto. Esey ta loke nan tabata haciendo e momento ey. Bomberonan tabata tey pa bai over mesora nan pusha un pump y asina saca e awa y evita cu e boto ta sink y e boto ta haya su mes cu otro complicacion na e momento ey den e mara caminda que tabata ta. Pues cos a caba bon, esey ta importante, turistanan ta bon, e boto ta riba awa, e no ta bou awa, e no a sink y awor aki nos amigunan Gregory Pash y Roger cu ta e doño di e boto mester bay wak kico ta e motibo cu su boto ke pasa. A haya su mes den un situacion poco fastioso cu mester a bati alarma caminda botonan Living Easy, Driftwood y tambe Carla y tambe dos Metal Shark y hasta helicopter di Guardacosta tur tabata rond pa duna un man mesora si tabata necesario. Pero tabata un final bon, un final feliz sin cu ta tin ningun incidente personal. Esey ta loke nos por conta bosnan den momentonan aki. Mientras tanto Aruba. Den fin di siman tambe, ayera mardugada tin un kaso ku a sakudí nos isla. Un hóben di diesshete aña ta pèrdè su bida ku un tiro ku probablemente, segun informashon, tabata un tiro den kabes. I imágennan ka bai rònt, no tin imágennan ku nos por pasa, pero ta kon nan ka bai rònt forward, hende ka graba e bou e último diesdos sekònde, diesdos sekònde di video ku ta mira kon e hóben aki ta sofoká. Halando su ultimo rosea. Imagennan ku kisas no ta bonita ni pa manda rònt. Nan ta hopi kruel pa mi yama esei dilanti. Mi ta bin tambe di otro profeshon. Mi a traha na Hulanda kinan den area veiligheidsregio diestres riba ambulans komo e prome yu di tera den añanan nobenta. I e ta hasi bo doló. E ta hasi bo doló, e ta pone bo flashback i mi no sa kon lo por hasi pa si nos tin un departamento di cyber crime ku nan por screen e kosnan aki saka nan for e aire manera awor aki ta hasi aki na Hulanda pasobra esaki no ta notisia no ta informashon ku ta yuda ningun hende. E ta bon pa outoridat. Pa outoridat, pa bo mira pero ora bo mira e mucha homber ta agonisando. Agonisando ei bounan ei. Ya caba bo no tini autoridadnan e no tin mas significacion pasobra bo no ta mira bo no ta mira ken a tira. Si bo tin mira ken a tira di e part plaats ei. Esei ta e video cu nos ke. Esei ta e video cu merece. Ma bo wak tambe con e e e balanan por a ricochet riba suela y con etcetera etcetera. E nan di tecnico forensico forensico tecnico sa mas tanto di nos kesei pero nos como persona di media bo servidor nos ta censura. Sensurá e filmashonnan aki. Mester tabata di bo yu, mester por tabata di un famia di bo. Anto si a present'el, kiko lo bo hasi? Ki posishon lo bo ta tin awor aki? No kòrda riba bo so, kòrda riba otro tambe. Uhum. E mama, e tata, sin importá ken nan ta, ken nan por laga e ta, ki doló bo san ta hasi esei. I nos ta urgi pa bini un departamento di cyber na na ministerionan enkargá ku komunikashon pa por saka e kosnan aki for di aire, pasobra tambe pa e hóbennan ku ta kresiendo, ku ainda nan mente no ta formá, esaki no ta kos bunita, mi amigu. Asina mes. I mientras tanto e tabata un situashon fastioso kaminda e e hóbennan i awor aki esun ku hasié ta skonde. Pakiko bo ta skonde? Ah, nan sa ken bo ta kaba. Pakiko bo ta skonde? Aparentemente e ta kedando na un kas, e ta hende di San Nicolas, na San Nicolas, pero e ta bisando mi, nan ta bisando mi ku e ta skondi awor ki den un kas ta Paradera, kas di un chek, i asta e chek ta bou menasa tambe, pasobra e ta bisa ku si e sapié, ke men e bisa unda ke ta, etsetera, e tambe tin chèns di wòrdu matá, pasobra e ta armá ke tur bai i e mi no sa, nan ta bisa ku nan kier a sak'é for Aruba awe den ora di mainta, mi ta kere ta pèrdemento di tempu, pasobra ya bo kaba bo yega aeropuerto, nan ta bai pone Mi ta man kere riba bo. tur imigrashon i tur e muchanan di Ramon Arnhem ta na altura i Tur na unda hende nan sa bai. Ken Tur hasié? hende sa nan ta. Pero un kos mi ke pa hendenan ku ta riba medio ku ta eksigí informashon, eksigí. Outoridat polisialnan ta hasiendo nan trabou. Laga nan kabe hasi nan trabou. Laga nos rumannan di hermandat kabe hasi nan trabou. Nan no por divulgá nada awor aki ainda, sino bo por trese mas hende den peliger. E situashon aki ta unu ku ta bati manera un tem un bòm di tempu. Shonnan baha un ratu for di riba media ku e kritikanan ku ta eksigí mas splikashon. Ta duna splikashon i por bin testa un rueda di prensa ora ku dado momento e kaso aki wòrdu solushoná i detené persona i e persona ku bo detené bo eskrib'el tambe den protekshon etsetera. Tin mas kosnan ku outoridatnan polisial tin nan kabes Pasobra e tin bezig kuenta pa kuné. duna, no? Sí, e tin kuenta pa duna. Mi pregunta tabata e henter e dianan aki ku koleganan na Aruba ku otro personanan ku a laborá tambe den kuerpo polisial, ta na unda un hóben di edat e detaye por saka e sèn pa por kumpra un arma di kandela? Mi no sa. Wak, tin diferente informashon ta moviendo rònt ku e arma di kandela aki a wòrdu kumprá e atardi promé ku e tiramentu a tuma lugar. Esei ta informashonnan ku ta yega serka nos ku el a kumpr'é e atardi promé ku e tiramentu. Pues e no ta un hende ku ta un eksperto di manehá arma. Pero e hóbennan aki ta midi forsa. Bo ta mira riba retnan sosial kon nan ta pone riba retnan sosial nan ta pone man asina aki riba nan Instagram ku tur e kone ke men ya kaba nan ta den un mundu di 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 ku nan ke tin arma den nan man siendo ku nan no sa kon pa maneha un arma. Ta depende. Ta menshoná nòmber kaba di esun i mas ku un hende ta menshonando su nòmber asta nos tin foto di e supuesto sospechoso pero nos no por divulgu'é ainda pasobra nos tin ku warda presis pa wak ku te i Ademas di esei, na momento ku nos sa sigur ku ta e, nan tin ku detené. Ta wòrdu Tarea bisá na e di momento polis. aki nos sa informashon for di hendenan ku sa ku ta bisa ku awor e ta di San Nicolas, di Veleche aparentemente, di pariba, i aparentemente e ta awor aki na kas di un chek na Paradera. Anto e ta skondí einan i ta aparentemente tin e chek tambe bou menasa. Pero un komi ke bis'é. Bo, Bai entrega. Bo, bo skonde ruman. Bai entrega. Bo bo keda, bo keda ku bo ta bai kore. Nan ta bai asa unda bo ta Bai i entrega. nan ta bin gara bo anto ku man duru. Arestá si tin drenta, Ta drenta bo tin problema. i ta sinta bai. I nan ta dal bo abou gewoon ke men mi ta mi ta pa bo mes un bon, pa bo mes un protekshon subi un outo bai entrega bo Si bo ke bo ta mes. basa buska un abogado tambe maske ta un prodeo bai ku nele, Bai pero e kuné. punto ta bai entrega bo mes pasobra e kos aki lo por sali for di man. Pa bo mes un bon. Tene ki, amigo, ruman. Tin otro un punto, no? E asunto di cumpramentu di arma di un man di un fe otro. Tur nos amigunan di polis ta por bisa bo esei. Ki ora mi kumpra un arma serka bo, mi no sa nunde arma a pasa. Mi no sa ku Gleison por tabata tin ele, mi sa ku Patrick por ta usa ele, mi sa ku abo usa ele, mi no sa kon bo usa ele. Pero echo ta, ora nan yami kuné sea mi usa ele si òf no, e ekspertonan balístiko di outoridatnan polisial di Aruba òf ora nan manda e arma aki Rijswijk aki na Hulanda por saka eksaktamente afó den kua tiroteo e tabata envolví, ken i kon el a mata. Pasobra e bala, kada be e bala ora ke ta sali for di e loop e ta traha sierto groef. Anto dor di analisá esaki mi ta bisa bo bo ta bai te tempu pasá ku e arma aki a wòrdu traha. Pues bo tin kaba bo kurpa den mas mas problema. Esaki ta un dje lèsnan ku nos a yega di haña serka Remo Ras kende tabata hoofdinspecteur i kende tabata ta hefe di THOD na Kòrsou. E ta un dje esnan ku a spesialisá tambe di famia Rubiano te el a spesialisá den e materia aki balístiko. I tambe esnan ku ta enkubrí un persona asina aki tambe tin kastigo pa medeplichtigheid ku bai sinku, seis i te asta ocho aña dependé kon grave e kaso ku e persona aki a kometé ta. Nos no ke bisa ku ta asesinato, nos no ke duna doodslag, no ke bisa nada, nos ta laga outoridatnan polisial investigá esaki. Abo ku a mira e kabayero aki, abo ku duna un dak na e momento aki tambe ta medeplichter. Echo ta, mi amigu, ta ku bo ta mira ku e hóbennan aki tambe dependé e milieu tambe, e ambiente tambe ta bepal manera bo ta bisa riba media sosial kon un ta yag otro uit. Pasobra ainda ora bo lo yega bo binti aña, bintiun aña, bo cortex, no, esaki ta anatomia, fisiologia un ratu, e parti padilanti ki ta kompletamente desaroyá ku bo por tuma bon desishon. Ta p'esei un menor di edat ta keda bou di esko guia pa lei di un mayor òf di un tutor. I awor aki e investigashon ta andando, mi ta kere ya nan sa kaba kende di persona ku a kometé akto, riba redes sosial ta bayendo kaba rònt, potrèt tambe nos tin kaba wardá, wardá na e momento si ta e persona aki pa nos publik'é mesora, mi no sa kuantu aña e tin, probablemente e ta hopi yòn tambe, ta gainan ku ta hunga tòf etsetera. I ta pendiente wak ora ku e detenshon kai, mi ta bai chèk aki rato si ya kaba e detenshon a kai. Pero mientras tanto, pa bo haya sa un tiki mas di e situashon aki nos tin Liliana Rasmijn ayera mardugá ta konta riba e kaso tristo aki den área turístiko, den e área hotelero. Si ta asina ku loke nos por duna di informashon te kawoki ta ku pa un ora i diesocho sentral ta wòrdu notifiká ku lo mester tabata tin di e parkeerplaats di Fat Tuesday lo mester tabata tin un tiroteo na unda ku un persona a wòrdu alkansá i no ta reakshonando. Ta asina ku ta despachá tambe polis i komo tambe ambulans na e sitio di e susedido i na yegada di polis en bèrdat ta topa ku un hende hòmber. Ariba e parkeerplaats y no ta reacciona na unda cu ambulance ta yega inmediatamente tras di mane cu polis ta yega y na unda cu ta trata e persona pero lamentablemente no por haci nada mas pa e persona aki. E caso ta awoki andando, un caso e investigacion ta andando na unda cu boso por wak caba recherchenan ta den sitio, dokter forensico a yega, polis tecnico tambe a yega akinan pa haci investigacion. Di nos parti nos ta nos por bisa nos no por duna nomber ainda pasobra nos no a keda kla ku e parti aki pa nos por identifiká e persona. E ta trata di un hende hòmber hóben i na unda ku nos por bisa di nos parti nos ta manda palabra di kondolensha na famia i awoki tin ainda nos muchu mas nos no por bisa dje kaso pasobra awoki ta andando i tambe es ku a wak algu es ku sa algu please yama e tiplijn di polis ku ta uno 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 kuater uno. Mane boso wak recherche ta bezig kaba, tin hopi camera rond y tambe testigonan cu na unda cu recherche ta bezig ta tumando tur e informacion y asina cu nos por yega pa resolve e caso aki. No, nos no sa nada djesey, nos no por bisa nada djesey, tin hopi rumornan, tin hopi hende ta specula, ta papia, pero nos mester laga e investigacion keda cla pa asina por duna kico exactamente a pasa. O Liliana sa mas o menos di ki edad of nacionalidad of ainda? No, esei nos no sa ainda. Mi nos no por bisa ku exactitud ken e persona ta, pasobra ainda famia mester yega, mester wòrdu poni na altura i na unda pa yega i na unda nos por haya su personalia tambe. Pero dòkter forensiko a yega, polis tékniko tambe i na unda ku awoki nan ta hasi nan investigashon pa loke ta e parti aki tambe. Danki Liliana. Danki na boso. No, wak, loke nos por bisa ta esun ka wak algo, sa algo, djis ya mete plein di polis ku ta uno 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 kuater uno, kòrda tambe ku tin kámaranan rònt ke me e persona ka hasiele, djis entrega bo mes pasobra nos lo yega pa bo, dus bisa kiko a pasa. Pa nos ta importante kiko a pasa ku a kondusí na e momento aki ku mester a lòs tiro i no unda ku un persona ta pèrdè su bida. Es ta un kaso hopi lamentabel, nos por bisa ta trata di un hóben, pero muchu detayes mas nos no ta por bisa. Laga e kaso laga nan keda kla ku e investigashon. Pues esei ta informashonnan ofisial di parti di kuerpo polisial. Ta Raydon Kok ta e persona. Mi ta tene diferente informashon ku e ta algun dia pasá e mucha hòmber ki tambe ku a fayesé tabata a sali for di prizon diesshete aña. E tambe tabata será pa un òf otro situashon ku tabata envolví aden. Esei ta loke nan ta informá mi. Nan ta bisa mi si ku ta un mucha hòmber hopi. Trankil, e no ta un gei ku ta buska problema. Nan ta meen ku tin un ruman ku si ta un tiki mas rebelde ku Nelly, pero a yega asina leu, bo ta hopi hopi informashon ta kore. E prome a bisa ku ta problema di grupo, pero e no di di grupo, ta bisa ku ta problema di chek. Aparentemente e ke men ta diferente informashon ku ta sirkulando rònt, kual despues den korte nos lo tende na momento ku e kaso wòrdu solushoná Echo ta ku el a pèrdè su bida. El a pèrdè su bida, bo no por trese mas. I den forma kruel, den forma kruel. E forma kruel. Ku bo wara. I wak, e punto ta ku un di eksperensia mi por bisa tambe, un bala den kabes ta kos masha difisil. E mihó neurosirujanonan mes no por sak'el tin be. E selebre ta un parti, un organo hopi ter, hopi delikado. Lamentablemente, pasa su alma. Forsa pa tur esnan tambe ku a keda atras i mi tin sigur ku nos amigunan di e tim di reshershi Lo soluciona e caso aki y ora nos pone mas detaye tambe. Mientras tanto, e un dje konan ku ta fastioso i mi ta kere ku Ministerio Públiko mester kuminsá duna polis espasio i duna tambe den e kaso aki Minister Dowers espasio pa nan por implementá maneho. Sin ku kada biaha bo ta haya un ministerio públiko ku bo ta haya poko makamba ta bin Aruba tres aña bin traha i bai lamá ku famia dan nan wentje. Nos e ta tipo di hende nos mester. Nos mester hende ku por biba ku e doló dje komunidat. Tres aña bo bin kinan bo konosé e kultura di Aruba. Bo ta bin tres aña pasobra nan a saka bo for di Hulanda manda bo Aruba bin traha pasobra komo fiskal anto bo ta biba ku e doló rubiano. Anto e dolor rubiano ta e tipo di kosnan asina, e komportashon di poko hóben, kaminda ku mester duna outoridat pa polis den e kaso aki pone mas polis den e zona hotelero. Dikon? Pasobra nos a yega di trese koki dilanti kaba mas ku un biaha unda a menshoná ku ora ku nos ta bai, por ehèmpel, dal un bon komí na Blossoms, nos ta baha despues di come pa nos bay dal un coy bebe den un di e lugarnan nocturno, por ehempel bo ta bay Calibra of bo ta bay Tantra of bo ta bay Gusto, lugarnan cu nos por bishita y cu ta lugarnan cu tin bon ambiente y cu tin seguridad tambe pa pa cuida esnan cu ta den e lugar. Pero pafo Ta yen di e tipo di hóbennan aki ku ami a bisa mas ku un biaha. Pasobra mi ta bisa bo ku tur ta malu, pero tin di nan malu ku ta hòrta turista, abusá di turista, abusá di asta lokalnan, kos ku a pasa den pasado kaba. Mi tin un amigu di mi taksista a wòrdu tirá, danki Dios e ta na bida awe, pero ainda e tin komplikashon levemente ku su salud pa motibu di e tiro ku el a haya na momento ku nan bai hòrta su kadena. I asina tin otro hendenan tambe ku a topa ku nan a hòrta su kadena, nan a kohe e hendenan despues ta pòmp di gasolin aki na playa, na playa den den Oranjestad. Kaminda polis a bin blòkia e outo, haya nan i den tambe tres hóben tambe malkriá i i ku boka grandi tambe ora ku polis a detené nan a haya kadena den outo. Ami ta bisa lo siguiente, y p'esei mi ta bisa OM ta deha hopi ariba konan ku pueblo kier solushon p'e. Y mi ta kere mester duna espasio pa Minister di Hustisia por hiba su maneho manera ku e e kier. Y naturalmente ku sosten di Kuerpo Polisial y tambe Alto Komisario di Polis Ramon Arnhem. Ora ku tin ambiente of ke si bo ta bai den e zona di ambiente den e zona turístiko ku awor a bira e área di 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 night clubs di live entertainment of entretenimiento den ora di anochi pa mardugá ora bo ta bai nan si bo no tin nada di hasi bo por keda pafó Sí. Mira of kere bo ta mester un paden. koperashon tambe entre tantu doñonan komo outoridatnan polisial ku doñonan tambe por restringí ku sierto hóbennan asina por drenta den establesimentonan. No, pero bo no, wak, nan no ta drenta. Ok. Nan, esun ku tin ta drenta pa gasta i pa baila i pa disfrutá. Kimen nan ta Pero bai pecha baina so. nan ta keda afó. Anto nan ta keda rònt pafó, anto despues bo ta topa e tipo di gruponan aki ku tin bif ku otro, anto ora einan ta bai regla kuenta, manera ku a pasa aki den parke lòt di night club, e fona di night night life, einan nan a tira otro. Esun a pasa el a tira e otro den kabes. Anto e ora mi ta bisa, esaki no por. Awor bo ta tir'é, anto awor bo ta skonde. Keda hòmber. Bo por bini, menen bo ta bisa bo por bini ku lei kaminda bo ta laga preventief fuyeren. Wel, esei mester Risiko bin. area, bo ta hasi preventief fuyeren, Shownan. bo ta pidi tur nan ID, Ami no ta etcetera. kere pueblo lo rabia si nos bin ku un sistema, mi ta kere, pasobra ta pa seguridat di nos hendenan, pa kontrola outo, listra outo, hobennan tambe ku ta riba kaya, listra nan, adulto tambe, den area nokturno kaminda bo ta mira esnan ku ta pafó, listra nan, pasobra nan ta bin kolga lèpi afó, kana rònt buska malu pa hasi, nan ta gasta ni un florin na koe bebe na un dje lugánan aki. No solo Pero nan ta overlast. nan ta rese peligro si overlast. Peliger, overlast. Overlast kuminsá ku nento overlast aki, si dado momento bo no por pèrke overlast, kore ku nan na tempu pre tra preventivo, anto di overlast bo ta bin haña ku e siguridat, e veiligheid tambe ta bin in de gedang, in de geding. Anto esei ta kosnan ku mester bai evitá i mi ta kere ku mester pone por ta. Asina leu bo mester pone un unidat di vigilansia ku kameranan polisial tambe na e sitio kinan, nan ta pone un kantidat di outoridatnan polisial. Nos ta spera ku nan por kaba ku e lichtingnan ku ta na skol di polis por terminá ku nan opleiding asina nan por subi kaya i duna sosten esaki. Pero mester bai sinta ku e e driehoek aki. Minister Hustisia, PG y Korpschef pa por yega na un bon plan pa e area aki. E ban wak koke ta bay pasa, nos tin bo wak si nos por haya reaccion tambe di Minister Hustisia proximamente ariba e tematica aki, loke a sosode. Nos tin contacto cu cuerpo policial cu ya caba a informa na nos cu un ora pa otro detencion lo bay cay. Awor ami ta biaha mas mi ta manda un mensahe na e hoben aki cu a comete acto pasobra nan sa ken bo ta caba. Nos tambe sa ken bo ta eigenlijk. Nos a cuba menciona ainda wara e momento yega pa confirma cu loke e informacion cu nos tin ta corecto. Mi ta mi kier a informa bo of esnan cu a ke yuda bo pa sali Aruba. Bo no por sali i bo lo bo no por sali. Mi ta djis informá bo ku na pa bo mes un bon, si bo ke keda na bida, entregá bo mes. Kustwacht ta tirando bista kaba tambe. Tin dos metro shark afó, e botnan ku sali den forma straño, nan ta bai kontrolá nan i mi ta kere ku no tin e e netwerk pa sali tampoko chakinan ku boto. Nan lo kier a sak'é for aeropuerto. Pero mi ta kere wou ki no no nan nan kere sa ki mainta pasobra segun nan niun hende no sa ken e ta. Ta komprende? Pero tur hende sa kaba ken e ta. Pues asta mi a bisa bo ku nan ta bisa ku e ta skondi den un kas na Paradera, e ta di San Nicolas. Pues si bo ta asina hòmber pa tira hende mata, e ora bo mes no por ta hòmber pa sinti bo kastigu. Bo komprende? Anto e ora ei entrega bo mes pa bo mes un bon, pasobra si no bo ta bai haya nan ta kibra porta di esnan ku tin bo na nan kas, unda ku ta, sea na. I nan ta medeplichtig kaba den e kaso ki nan koperá ku outoridatnan polisial por suavisá, por suavisá e eksigensia ku Ministerio Públiko lo presentá kuné ora ku nan tur tin mester bai korte. Men un ora pa otro nan lo hasi e detenshon. Outoridat ya kaba ta wardando e momento pa konfirmá na nos ku. Si a pone man ariba e persona aki. Ta cuestion di un par di rato mas pa e cay den man di husticia pa bay duna cuenta riba su actonan cu el a comete di kita bida di un hoben kok di apenas diesshete aña den un area publico caminda di mas hende. Tur esey hues ta bay atende cune caminda di mas hende ta frecuenta y cu e ta un peliger. Atrobe nos ta bisa, mira nos ta papia bia pasa, esaki ta un tratamento hopi caro, costoso pa un pais so carga. Lo ta bon si paisnan di den Caribe bai huntu pa por haña fondo tambe for Hulanda, pero sorte persona asina ki sigur si bo mira edat, ora detene no detene so pero mester duna un tratamentu ku lo dura años pa años prome ke por resosialisá su mes drenta bèk den un komunidat. Shownan ba koba bou sien di outo kaba, ba cheke dos heldu kaba, ba kibra e sparpot, ba habri bo ashtray, ba tira bista riba dos florin, awel shownan Busk'é pasobra awe tin roll down. Roll down tin awe ku loto pasobra loto tin plaka i awe un hende òf mas lo tin ku gana E premio aki di 150 mil roll down awe di Lotto. Esaki ta loke Lotto ta pone pa e pueblo. Awe mester tin ganador, un of mas ganador di e 150 mil. Si ta mas ta parti 150 mil. 150 mil elu ta basta sèn. Ke men ya pasa manera bo bisa bo 70 hende gané kada un na 2000 y pico elu ku sigur sigur ta nèt un nèt bo por kore un bon trip aki y kumpra un poko kos pa kas pa bo yena e kas ku un bon kuminda. Na kas i sali bai kome den restaurant tambe. Guarda e sèn pa usa weekend si no? Si bo gana awor aki guarda pa weekend. Un tiki plaka i kumpra un loto trobe wak un boli gana. Un loto trobe si. E por ripiti e gana. Mientras tanto shownan Kentucky Fried Chicken si Kentucky Fried Chicken tambe ta tin un evento pero prome ku mi bai nan mi kier akorda bo si ku ta bai tin un SVB nos amigunan di SVB si si SVB ta akorda bo ku dia Prome di yuni ta e payday pa nos amigunan, nos grandinan ku nos a stima. Tende bo. E ke nan por kumpra dia prome ke seis si. Mi ke che bo rato den. Saludo na tur mianan di SVB. Nan a bisa den un filmashon ta Geisha nan mand'é pa mi. Ah si si nan tin problema ku bo pasobra ta dor di bo SVB ta rabia pasobra bo tin. No ta SVB ta Kuantu aña? rabia. 70 aña bo tin? Eh? Kuantu aña bo tin? 72. 72 anto Si, bo ta. pero mi ta baila ke tu bai. Bo ta baila mas ku nos hombo. Si, Laki awor nek. ta p'esei awor aki tur gobierno ka sinta a aumenta edad di penshun. No, pero mihor bo bisa esei, pasobra nan ta bai rabia ku bo. Nan ta rabia ku mi kawa. Si, pasobra nan ka mira dor di bo, ku bo movishonnan, ku bo bailamentu na Oxi 72 plus lo. aña. Si plus tin bo na bida asina. Hopi bon, sin komplikashon. Pero SVB ta anunsiá ku nan ta meti un pop-up e departamento di penshun. Skucha bon. Reservá e fecha aki, mi kier pa bo reservá e fecha, diestres di yüni. Diestres di yüni, di ocho di mainta pa diesdos or di merdia. Ocho or di mainta pa diesdos or di merdia, SVB Eagle i SVB San Nicolas lo ta habrí pa bosnan, pa nos grandinan i esnan ku ta bai hasi 65 aña ku tambe mester informashon. Nan a parti pastechi tambe? Bo, Edwin su ta ku parti yega pastechi? Ban wak, ban wak. Kola. E ta, e ta, e ta un amo gezond si, su kurpa ta gespierd. E ta bai dos bes pa dia ta bai sportschool. Juist. Informashon ku ta bai tin e dia aki ta informashon kon pa apliká pa penshun. Guia kon pa download Mi Penshun app. Kalkulador di penshun, guia pa uso di kiosko di SVB, haya bo number di AOV i tur lokual bo ke sa di bo AOV y AWW. Te men 13 di juni, reserva e dia aki ta un uitje pa bo, tanto na SVB Eagle y SVB San Nicolas. Pa bo no keda afo y probecha di airconan di 529 di McQuay na Cool Squad Cash and Carry. Pasa pick up bay cune mesora. Y manera bo a bisa bo, e Kentucky Fried Chicken, e galiña di mas dushi bo, ta duna bek na Aruba pa medio di nan Harvest Program. Esaki a tuma lugar den fin di siman, un grupo di boluntario con forma di trahadornan di den e caso aki forma pa trahadornan di KFC, Kentucky Fried Chicken, Aruba a presenta na Colegio Conrado Coronel na Morgenster pa duna inicio na nan Harvest Program, un programa cu tin como proposito pa duna bek na comunidad di Aruba pa medio di decha hardin y planta mata, cos tan importante cu sector priva tambe, stakeholdersnan, por haci tambe den comunidad. pa yuda. Awe KFC y su team di trahadónan y coleganan ta na Colegio Corrado Coronel cu nos KFC Colonel Sanders Harvest Team. Dus esaki ta pa prome biaha cu nos ta asisti y nos ta dunando Colegio Corrado Coronel un head start na renobá, drecha i optimisá nan garden, nan school garden, ku na unda nos hóbennan ta bai siña di mas di kon pa farm nan mesun produktonan i tambe kon pa kompertí den maneranan sostenibel. Pakiko esaki ta importante pa KFC? KFC ta un marka global ku ta kere den duna bèk na su komunidat, pero no solamente duna bèk na komunidat den maneranan singular, pero tambe den maneranan konsistente i yuda komunidat konosé mas di sostenibilidat, di outoestima i kon pa sigui yuda otro. Esei ta e ethos ku ta pasa den KFC i tambe nos tin nos programa Harvest ku ta kuminsando ku ta kardinal pa yuda komunidat. KFC su Colonel Harvest Team ta konsistí awe di mas di 30 trahadó. Nos tur ta team membersnan voluntario di tienda, di nos support centers y awe nos ta na Colegio Corrado Coronel den nos tempo liber y dunando bek na comunidad. Esaki ta bay ta un di e formanan cu boso lo, cu comunidad di Aruba lo wak e KFC Colonel Harvest Team ta sigui brinda na comunidad di Aruba. Esei pues loke ta Harvest Program kende ta koperá ku Aruba den tur forma. Shete minut falta pa ta Ocho or di anochi aki na Hulanda y shete minuut falta pa ta dos or di merdia na Oranjestad, Aruba. Hopi interes tini tabata tini pa Ambulance Experience Day cual a inicia djasabra ultimo. Hopi ta esnan cu a bay na e Congreshal di Renaissance pa ayanan por haña splicacion di e personal y naturalmente nos tambe di Enfoke 24 Ora dot com tabata ta presente. Sí, dus awor aki nos ta den un live demonstration di locual ta CPR, dus un un scenario di CPR caminda cu e personal ta duna hart massage, pero locual nos ta mustrando awor aki ta un aparato cu nos tin cu ta practicamente nos tene un aña caba, dus cu esaki ta tuma over e hart massage cu nos ta cuminsa cune manualmente. Dus y si bo wak bon tin hopi mucha cu nos ta contento cu nan ta pone atencion n'esaki pasobra Prome ku bo usa e aparato aki tur kos ta kuminsá ku e parti básiko, dus ku bo tin ku usa bo mannan pa duna e hartmassage. Awo Liberato, kon mi a komprendé ta te dos or di atardi tòg? Korekto? Korekto, si. Kon kon a bai ku e open dag, e diferente boothnan, e muchanan kinan awe mainta? Nos nos a yela bai hopi bon, pa nos e ta un éksito atrobe. Den e prome cuarenta minuutnan nos ta tin goodie bag pa prome doshen muchanan, esaki a bay den cuarenta minuut, dus ya jammer genoeg ta doshen nos ta tin, pero nos nos por bisa cu ta ta un acogida tremendo, dus y vooral nos a ripara cu e muchanan tabata hopi interact cu e personal di ambulance mirando cosnan cu pa nan ta nobo, pero no solamente e muchanan pero tambe e adultonan, dus e mayornan. O Liberato e E open dagnan aki boso propósito no ta solamente pa informá pero tambe pa ban bisa esnan ku ta interesá por ta pa join? Korekto wak, e ta e ta un manera pa inspirá mucha pero tambe nan bisa esunnan un tiki mas grandi pa ku e profeshon aki na nan. Atrobe e ta un profeshon ku ta hopi bunita i ku bo tei pa yuda un hende. Dus un kos ku nos a mi ta haña ta hopi importante pasobra awor aki nos ta kontentu ku e hendenan por wak kiko ta tur e materialnan ku nos ta usa ku nos tin riba e ambulans dus ku ku nan ta nan ta nan ta bewust di ora ku nan wak e ambulans para keto sin a kuminsá kore ainda ta pasobra ku tur e materialnan ku nos ta demostrá awor aki ta wòrdu usa. Esei pues señor Liberato Hoek den splikashon ku el ta duna. E ta manager awor aki di servisio ambulans ku a ta resultá bou di IMSAN i nos mes tabata presente na un reanimashon ku a tuma lugá algun siman pasá na Aruba i nos a mira e profeshonalismo sigur den e personal di servisio di ambulans. Speed. Shownan, mientras tanto mi ta kier informa bo cu pronto un grupo di task force lo cuminsa piki tur auto bieu para rond di Aruba. Y esaki wordo anuncia tambe durante un reunion cu tabata tin na bestuurskantoor. Ya pa algun tempo caba nos a treciendo diferente informacion den nomber dje comunidad cu ta mira con hende ta laga auto dos, tres, cuater aña para gewoon dilanti nan cas sin number sin nada. Pa ley, pa bo tin un auto riba caya, bo motorrijtuigbelasting mester paga. Sí, correcto. Bo mester tin bo number paga. Esey ta pa cuminsa. Anto nan ta laga nan einan, caminda nan mes no tin uso pa e auto mas. Y asina e auto ta keda caba na nada, en bes di bo deshaci di e auto ey pasobra bo no tin placa ni pa cumpra number. Cora pa pone core bek. Pero secundariamente, medio ambiente y salud di hende tambe ta bin na peliger, pasobra bestianan ta crece einan. Bo ta yabu sangura, plaganan di sangura, chichinguya cu nos tini. Ruman, auto, nan ta kita wiel di auto, torna e auto dilanti, laga e para dilanti nan cas. Mi ke men, bo no tin balor tampoco pa e area cu bo ta biba. Mi ke men duna balor di e area. Nan ta torna auto, laga auto sin wiel riba jack benta einan pa añas. Ay no, ruman. Ta mal bisia mes nan ta. Auto ta kima, nan ta laga e para einan añas. No, mi ke men, pero mi ke men, no ta tur hende ta meskos cu bo. Si bo mira cu bo no tin ni manera pa. Kumpra un numi outo di i bo e outo dañá pa dos tres aña ta nifiká ku e outo no ta kore mas. E ora deshasí di dje. Awor si bo no kier, awel awoki ta bai kumsa un akshon. Mi ta kontento ku e akshon Pero e aki. akshon Pasobra aki. hende bo no para e outo den bo kurá. Dikon? Pasobra awoki pa traha apartamento den kurá bo ta hür. Pero bo ta kohe e outo para pafó si. Airbnb. No, no, whatever. No mester Airbnb, pero bo por hür ku otro hende tambe. Ah, ya. Pasobra tin skarsedat di vivienda. Anto nan ta traha un apartamento den kurá, anto e garashi no ta ei mas. Anto ta para pafó. Anto despues ku e outo ta sirbi mas, nan ta bira manera un santana di kachó, òf sòri, un santana di outo rònt di e área kaminda bo ta biba. Pero awor e outonan aki, ora nan kohe nan, ki nan ta bai ku nan? Nan ta bai crush nan, por recycle nan ku por Ruman, e yena outo di ta plaka? bai, e outo ta bai, nan ta bai deshasí di nan, òf nan tin papia ku bo, manera hende serio, anto e ora ei. Bo ta firma un papel, bo ta distansiá bo mes di e outo i asina e outo bai. Es un forma nechi pa mañan bo haya bo den gasto innesesario. Pues, pero ku e outo, ku e barionan mester di limpiesa, e kos bai firman, anto e ora mester kuminsá aktua. Pasobra bo ta haya hendenan ku tin biaha lokal i asta esnan no lokal ku ta koi outo. Nan ta kumpra un outo, dos outo, tur dos pará einan òf outo a kibra un tiki, e ta keda pará einan sin number, sin nada. Taira ta baha, mañana e ta pèrdè un rim, etcetera, i asina e kos ta bira un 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 wrak dilanti di e kas. Anto e ora e konta bai asina aki. Nos tin ku kuminsá bira serio ku nos asuntunan. Awèl, laga nos skucha un ratu kiko ta e plan. Pa abo ku abo ku ta sigui nos por sa kiko ta na kaminda. Pa lokual ku ta revisashon di Kaya Grandi, nos konosé diferente eshonan. I sigur un di e eshonan ta e outonan frakanan, outonan mal pará, outonan ku no tin number, no tin seguro. I un di einan nos a kuminsá kolektá data pa lokual ta. Kiko issue nos tin? Kantu kuantu kantidat di outo nos tin? I p'esei nos a yama hasi aanvraag na Bureau City Inspector pa kolektá tur e datanan pa nos, pa lokual ta e parti solamente di Oranjestad. I bo ta keda sorprendí kuantu outo tin. Bo ta apiando riba 160 outo ku no tin number, no tin, bo ta bisa tin derecho pa ta riba kaminda públiko. Na adrèsnan ta mas di 90 adrès ku ku unda di outonan ki ta pará. Des bo tin bisa tin adrèsnan ku tin un o dos outo, tres outo pará pafó. Dus nos tin un issue hopi grandi. I esaki ta loke nos a yega na dje pa nos por trese un solushon awor. Klaro ku nos tin un problema ku ta e adikto ambulantenan, pero den nos kaso di parti hustisia nos ta mas a base di aanpak di e kriminele handelingennan i no e zorg, pasobra esei ta kai bai volksgezondheid. Pero husticia ta coopera cu Volksgezondheid door di buta e Centro Dakota unda cu ta tin e hendenan cu ta wordo deporta cu ta wordo gara ilegal den isla ta bay ter beschikking di pa e adicto ambulantenan wordo opgevangen einan y haya behandeling einan pero esey ta bay wordo overgedragen na Ministerio van Volksgezondheid. Bon dia kuater di mei ta ta tin e apertura di e akshon den Kaya Grandi. Wat betreft e parti di Minister di Infrastructura nos a contribui cu DOW, City Inspector pa haci e accion di schoonmaak y tambe nos a haci e reparatiesnan den Caya Grandi dilanti di Zara por ehempel. Nos a saca tur e klinkersnan, basha e wegdek di nobo y consecuentemente esey a habri bek cu ta e prome parti cu nos a cuminsa cune. Hopi bon sta aki huntu ku e task force. Tabatin un bon reunion. Nos ta papia riba diferente kos. Ya, pa mi ta importante ku nos ta krea inzicht en overzicht. Pasobra nos ta bai over ku aksi. En dat is vandaag weer goed gebeurd. We hebben het vandaag gehad over autovrakken. Het gaat goed. We hebben meerdere dingen al gedaan. We hebben de verschillende schoonmaakacties georganiseerd in de stad. Er zijn ook wegen behandeld en de infrastructuur. En nou, dan is erbij over naar andere onderwerpen, bijvoorbeeld de verlichting. En daarvoor zullen we ook in gesprek gaan met winkeliers, die diferente ondernemers in, ons, in de binnenstad. Pa nos ta traha huntu en met elkaar kijken wat we kunnen doen. Mi por comprende cu hendenan ta sinti cu e aanpak no ta bay suficiente lihe, pero mi por garantisa e taskforce aki ta traha structura, duro y coordina huntu. Dus mi tin tur confiansa cu e bon resultado nos por realisa aki. Esei pues ta hefe di Cuerpo Policial di Aruba, señor Ramon Arnhem. Djoves atardi e gastrentólogo ken ta maag-, darm en lever arts, señor Chris Franca, tabata na Parlamento di Aruba riba invitacion di Parlamentario Gulu. Durante reunion a papia tocante e tema di prevencion y cancer di tripa. Y awe nos a bin Parlamento riba invitacion di señor Gulu. Nos a bin papia over di e tematica di prevencion, pero tambe di e tematica di cancer na tripa. Mi kier a enfatisa cu esaki ta un problema alarmante na Aruba. E ultimo cifranan ta mustra cu e incidencia, e hendenan cu ta hañando e malesa aki ta birando mas y mas. Nos ta wak kende ku e edat ta bahando, lastimamente nos ta diagnostika hende na un edat mas yòn. I nos ta wak tambe ku hopi hende ta fayesé lastimamente di e malesa aki. Desde aña pasá na aprel binti 25 nos a kuminsá ku un programa ku yama Coresa, ku ta para pa Colorectal Screening Aruba via Fundashon Abo. E. programa aki ta hopi aksesibel. Bo no mester bai via dòkter di kas, bo por bai di biaha Fundashon Abo, bo por partisipá ku un tèst di bo af, nan lo splika bo, pa asina aki nos purba detektá e malesa aki mas trempan. Dus nos a bin Parlamento awe, antora nos a papia eigenlijk over di e tema di prevenshon, pasobra mi a splika kaba di e tematika di darmkanker, dus kanser na tripa ku ta algu hopi alarmante na Aruba, pero mi ta kere nos tin ku bai kuminsá pensa tambe riba prevenshon riba otro nivel, por ehempel di tur e malesanan cardiovascular, tur e otro malesanan ku nos tin aki nan. Dus e presentacion, e charla awe a bai hopi hopi over prevencion, pasobra mi ta kere ku esei ta un di e pilarnan mas importante pa asina aki ku nos por trata i purba frena tur e malesanan ku nos tin aki nan. Mi ta hopi contento, hopi satisfecho ku uno e invitacion, pero tambe di e input di ful e sala. Tur hende presente, nos ta tin hopi pregunta, hopi pregunta relevante y mi ta sinti cu tur hende ta hopi, hopi aware, nan ta hopi op de hoogte di e problemanan cu nos tin akinanan. Nos a discuti hopi tematicanan cu ta hopi importante pa futuro, dus mi ta mi ta hopi satisfecho pasobra mi ta sigur tur esaki lo wordo ehecuta. Dus y pa mi ta ta un dia tremendo y pa mi un biaha mas ta ta un honor pa ta akinanan como dokter. Pa partisipá aki nanan i papia over di e informashonnan aki. Dòkter Franca esei. Dòkter Franca esei. Parlamentario Gino Goeloe kende ta presidente di e Komishon Fiho di Salubridat Públiko i ta miembro di frakshon di Futuro a ekspresá su preokupashon p'e oumento di sifranan di kanser di tripa aki na Aruba. Awe nos a tin Dòkter Chris Franca ku ta spesialista, un MDL arts specialist i tevens e tambe e ta voorzitter di Stichting Corenza. Ta algu ku mi persona ku ta bin den mundu di medisina i kuido, unda ku nos a wak ku sifrasnan ta subiendo aki na Aruba. I esei ta algu ku a preokupá mi, unda ku mi a bisa ku ta importante pa nos por sigui tuma paso i traha beleid riba e kaso aki i focus mas riba e programanan di prevenshon. I asina ki Dòkter Chris Franca a bin duna un prestashon i Mi mester bisa ku e sifrasnan aki na Aruba ta e kaso aki tòg wèl alarmante. Nos ta wak ku edat di kanser di tripa a baha i el a subi alaves. Dus esei ta algu ku mi ta kere nos tin ku para ketu na dje komo pais Aruba ku nos tin ku bai hasi algu na dje. Algu ku mi ta kere ku nos tin ku bai hasi ta e parti di prevenshon. Prevenshon ta algu ku semper mi a papia di esei i mi mester bisa si ku nos tin hopi kos bon ta hasiendo kaba aki na Aruba, mene e skolnan saludabel, unda ku nos ta kumsa na e skolnan di kleuterschool, basisschool, pero mi ta kere nos tin ku ekspandé e skolnan saludabel aki na Aruba i lokual ku tambe a bin padilanti awe ku mester ekspandé eseinan i tambe nos tin e programanan ku unda ku e POH-nan ta na eerste lijn zorg unda ku nan ta wak tur e pashèntnan ku e parti malesanan króniko. Dus di manera diabetes, malesa di cardiovascular, malesa di pulmon. E nan tambe mi ta kere nos tin ku bai pone un poko mas enfasis tambe riba e parti di colon cancer, dus e kaso ki ku mester motiva nan e hendenan ke pa tuma parti na e onderzoeknan ku ta wòrdu hasi. Dor di e stichting, pasobra aparentemente hopi karta ta wòrdu mandá na kasnan pa partisipá na e tèst aki, pero no tin mucho ánimo pa partisipashon. Den e kaso aki mi ta kere mi mester motivá nos hendenan pa partisipá, pasobra akinanan bo no por tin yun sintomanan. Símptoma, pero tòg dor di un simpele tèst ku bo ta hasi e ora ei ta wak si tur kos ta bon òf si tin algu nan por yuda bo na tempu. Paso akinan e parti prevenshon ta lokual nos ta strès riba djele i lokual a resaltá awe ta ku si bo ta na tempu hopi kos por wòrdu hasi, bo bida por wòrdu salbá dor di un simpel tèst. Bo bida por wòrdu salbá. Anto esei mi ta kere ku nos tin ku para ketu awe na dje i mi ta kontentu ku tur e koleganan parlamentarionan tambe ta apoyá esei ku nos tin ku bai focus mas riba e parti di prevenshon den e kaso aki pa evitá ku e lo bira mas i mas erg. Señor Chino Gulo di Partido Futuro kende alabes ta presidente di e Comision Fiho pa Asuntunan di Salú. Sweet. Mientras tanto shownan PF Chang ta preparando pa Dia di Tata, anto cu sabor y bon ambiente. Asina ta cu nan ta invita henter e comunidad di Aruba pa pasa disfruta di un experiencia gastronomico special hunto cu famia I bo sernan kerí. Restaurantnan a presentá diferente plato i un menú variá pa tur gasto. Kaminda tin kuminda, bintikuater ora semper t'ei tambe pasobra nos tambe gusta kome dushi. I kome por nada. Pueblo di Aruba, nos ta invita boso aki na PF Chang's pa pasa purba nos platonan nobo. Manera boso sa dia di tata ta aserkando, pasa ku bo famia i disfruta di nos Dynamite Chicken, nos Teriyaki Trio, nos Garlic Noodles, Tambe nos tin Sesame Beef. Nos ta localisa aki na The Gloria, The Movies. Y paso cu famia nos ta habri di diesunor di mainta te cu dies or di anochi. Pa haci reservacion por tuma contacto cu nos na sinku bintitres, 68, 32. Corda reserva na tempo. Ke men ya bo sa kumsa prepará pa dia di tata pasobra PF Chang tin e menú pa papa. Bai ku famia kompleto bai kome dushi aya na Gloria na PF Chang. Un lugá dushi pa kome pasobra mi mes ta gusta kome na PF Chang. Mientras tanto shownan na Merka diferente team di Aruba entre otro ASA Aruba y tambe Team Draaier a representa Aruba den e di dos Dream Cup na Fort Lauderdale. E apertura tuma lugar den e Inter Miami FC Stadium na Fort Lauderdale. 24 ora tabata tei. A conversa cu e Team Draaier despues cu nan a participa den e apertura cargando bandera di Aruba anto cu orguyo. Bon manera cu binticuatro ora su siguidornan sa unda cu tin Arubiano binticuatro ora tey y no ta importa si ta rond mundo. Y nos ta kinanan na Fort Lauderdale den e Inter Miami Park Soccer Park na unda cu e fin di siman aki lo ta tumando lugar e Dream Cup pa di dos biaha. Na unda ku mas ku 800 tim, 14 pais rònt mundu i obviamente timnan di Merka ta partisipando pa gana e kompetensia aki di futbòl i Aruba ta presente. Team Draaier a prepará tres tim na unda ku nan lo ta hugando djasabra tambe djadumingu kontra diferente tim i asina naturalmente pa saka kara di Aruba. Awe nos ta ta presente pa loke trata e apertura ku a tuma lugá ku un bunita flag parade Na unda cu parti di e team di Aruba tambe ta tin oportunidad pa cana cu nos bandera ariba e veld y e nomber di Aruba tambe a resona sumamente bunita. Awe tin un wega so, un team di Merca contra e team di Mexico lo ta hungando y djasabra y djadomingo tur e otro teamnan lo ta batayando contra otro. Awe nos a presencia un bunita caminata cu nos muchanan di categoria Uches un hunto cu Uches tres representando nos dushi isla di Aruba bao di Team Dreerso Academy. Dream Cup ta su di dos aña cu ta wordo organisa, e ta sumamente un cup masha masha grandi mes y nos ta mas cu orguyoso di por ta presente akinan no unicamente representando Team Dreer pero nos dushi isla di Aruba, chikito pero potente. Nos tin tres categoria, un nuebe di mas chikito, uches un, uches tres hunto cu uches cinco. Nos tin un total di 45 mucha di Team Dreer participando hunto cu seis staff cu a bin directamente for di Aruba. Nos ta bay tur cu tin cu hopi animo, curason y hopi gana. Nos por a presencia paisnan manera Jamaica, Mexico, United States presente awe na e tornoe aki. Si, nos mayornan ta sinta y a banda apoyando nos muchanan. Prácticamente tur mucha bin cu nan mayor kedando hunto y bezig ta witness e bunita evento aki. For di Inter Miami Park aki na nan na Fort Lauderdale, ami ta Mark Benson Dance pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia. Manera semper caminda cu nos yuna di tera ta binticuater ora tey. Nos ta aki for di Hulanda, nos ta for di Merca y asina den e dianan cu ta bin nos ta bay ta mas caminda pa nos trece reportahe completo ariba loke tin cos cu ta toca Aruba. Y papiando di nos yuna di tera, akinan tin uno cu ta F&B manager cu awe ta tuma un dia liber. Ke men, ya bo sa, akinan Hiram Zivinger, gainan di Ponton Tanki Flip, El a yuda nos tambe cu locacion akinan. Sobrino di Rudy Zivinger. Así. Rutly su primo ta e homber di F&B manager aki, su mama ta kinan pa motibu di salud el a cruza bin traha aki como F&B manager aki na na hotel, na Voco Hotel aki na Den Haag caminda cu nos ta y nos ta haña un tremendo trato tambe aki na e hotel aki y caminda cu nos a trece tur informacion pa e comunidad di Aruba. Shownan un biaha mas nos yega na final di otro noticiero. Mi kier a corda bo ariba e roll down di loto awe, dos florin, bo liña ta na awa caba cu dos florin so, dos heldu! Ya bo tin chance di gana 150 mil florin. Mi liña ta na awa pasobra mi ta compr'e pa un siman largo. Ki men di mi ta na awa. Awor di bo tambe, bo mesa coba aki, coba ya. Buska dos seldu, pasobra awe bo tambe por dal e kos aki, i si bo ke, bo ke hunga bo numbernan di semper, hunga un loto loko di dia awe, pa asina bo tambe tin chèns di gana 150 mil, i si tin mas ganadó, e ta wòrdu repartí entre tur e ganadónan. I semper bashí lo bo no bai. Aruba asina ta nos yega na final di otro notisiero. Sunchi dushi pa bosnan, esaki ta e sunchi mami drecha bo siman. Awe ta na Hulanda ta liber ta Pinksteren ke tu bai y segundo dia di Pinksteren men ta liber, bon aunke na Hulanda praktikamente tur lugar ta habri, ta gobierno ta liber wi, pasobra normalmente tur kos tur e otro lugarnan tur loke ta sector priva tur restaurant ta habri. Mayoria lugar, tur lugar ta habri aki na Den Haag y tambe na Amsterdam. Esei bo, de ora nan aki nan ta cerrando caba si, pero nan ta traha manera un shift di djadomingo awe cu ta djaluna di fiesta aki, dia festivo aki na na Hulanda. Pues esei ta informacion cu nos kier a trece, nos ta contento di ta ahi hunto cu bo. Godfrey, bo ta cera? Nos a sera si. Masha danki pa por a duna nos e oportunidat pa trenta den bo kas, na bo pia di trabou i den bo outo, unda ku bo ke ta na mundu. Ke kariño di semper, di kas pa kas i kurason pa kurason, nos ta despedí for di Fok Hotel aki na La Haya, Den Haag. Shownan bo tin hamber? Awel mi kier acorda bo pa bo pasa na Wendy's pasobra Wendy's ta warda riba abo fo'i mainta shetor cu bo desayuno te cu nor di marduga Pa bo pasa buska bo koi kome. Tin salada, tin galiña, tin baked potato, tin diferente tipo di sandwich, burgers, pan ku galiña, tur kos tin. Nan ta warda bo na kualke un di e Wendy's-nan, drive-thru òf dining room. Tambe kòrda ku e San Nicolas Pop-Up Market ta bai ta on dia 30 di mei, riba un djasabra, di nuebe or di mainta pa dos or djatardi. I kòrda e ta na San Nicolas, na Plaza Lolita, dilanti Postkantoor na San Nicolas. Di mes ta bai tin live entertainment di Touch of Steel i DJ Bang Daddy, benta di webu lokal, kani brito, kani porko, piská, berdura lokal, juice natural, bolo i kos dushi, diferente obra di man, artesania i hopi produkto lokal. Sin lubidá e kumindanan. Fo'i mainta tin desayuno, despues tin sopi, tin stobá i hopi kos mas ku nan ta ofresé. Lugá bo por sinta kome trankil i kome. Tambe ta bai tin Kids Corner ku Dino Jump i e promé 150 mucha lo haña un raspao òf un cotton candy gratis tambe pa e muchanan. PKF, Abo ta habriendo bo negoshi, bo ke haya algun idea di loke ta e reglanan fiskal etcetera etcetera e ora mi kier a korda bo pa bo no lubida di atende ku PKF. Laga nan guia bo, laga nan konseha bo i si bo tin un negoshi anto bo ta haya sierto aanslagnan di belasting ta importante pa asina abo tambe por buska e yudansa nesesario. Dos ochenta, sero nuebe nobenta. Tur kos bou djun dak. PKF t'ei pa guia bo i yuda bo ku bo negoshi. Tambe Aruba, kòrda riba Vrolijk Enterprises. Esaki ta mi amigo Roman Vrolijk ku ta warda bo na Piedra Plat pa drecha e airco di bo outo. Sea condenser, evaporators, fan motor, tur kos, compressor, nos tin pa tur outo i. Nos ta un garage ku ta drecha bo airco mainta pa bo haya bo auto atardi. Nos no ta keda ku auto di hende, nos ta drech'é kompleto, yuda bo drecha bo airco di auto i asina bo bai kas trankil. No kore den kalor den bo auto pasobra bo ta mal beis so bo ta haya i yega kas ku mal beis ta mal kos. 741 28 31 ta e number di telefon. I Aru Parking kier acorda bo cu nan tin e servicio awor aki cu bo ta paga un caminda na un dje parkeermeternan y bo por para tur caminda pero mester ta den parkeervak di Aru Parking. Na bo ehempel, bo a para dilanti di bestuurskantoor, awel bo a caba einan, ainda bo tin tempo disponibel cu bo a paga, bo ta bira bo ta bin aki den Wilhelminastraat, Hasi loke bo tin ku hasi, bai senso etcetera, of tambe bai den kaya. I despues akinan bo ke bai na La Moderna, bo ta subi bo outo, ainda bo tin tempu sufisiente, bai para den Elleboogstraat i drenta La Moderna hasi bo shopping. Men, esaki ta e servisio di Aruparking, para tur kaminda pagando un kaminda. Bo number di outo bo ta hinka. I kla bo ta. Lycro Engraving, Lycro Engraving tambe ta ei pa bo. Kora bon ku Lycro Engraving ta esun e e kompania ku ta traha i pega e plachi riba e boka di graf di bo ser kerí ka bai sosegá. Ku nechi traha pa bo no lubidá riba bo ser kerí i pa bo registrá tambe naturalmente marka bo graf i bo kèlder di e ser kerí di bo. Tambe nos por hasi Full un drechamentu di kelder ku graf. Hopi bunita nos ta hasié pa asina evitá ku yerba, sushi etc. Ta keda rònt di djele. Bo por tuma kontakto ku nan na seis 99 04 95 òf tambe bo por pasa na Santa Cruz 32 C, Unit 4 i keda kla ku e servisio ku nan tin pa bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Abo tin frumen problema ku fruminga, kakalaka, raton, djaka? No ta problema, pasobra Primito ta kla pa yuda bo. P'esei, tuma kontakto ku nan na 588 4000 i nos ta kla pa duna bo e servisio di eliminá tur tipo di insekto ku ta un molèster, fruminga, kakalaka, raton, djaka, komehein. Bo mes por hasi e trabou o nos tambe por hasié pa bo. Nos ta ei pa kontestá bo tur pregunta ku e problema di insekto ku ta un molèster pa bo. Hunter Security tin servisio di security pa hotèl, pa banko, pa kondominio, pa evento. Nan tin tambe patrol services, bodyguard service i K-nine dog services. P'esei, tuma kontakto ku nan na 741 01 55 i kla bo ta. Aruba Fisherman Hut. Bo tin gana di come un pisca, un mix seafood of un seafood boil. Awel e ora ei of un bon, un sabroso ceviche, mi ta invita bo bo pasa na Fisherman Hut cu ta keda banda di Hotel Grandi, pega cu Playa Linda. Y dilanti Playa Linda of riba e beach tambe nan tin un kiosk caminda bo saborea bo koe come sabroso durante oranan di diesunor te cu cuator. Un kiosk ta un pick up Fisherman Hut. Um, nos amigunan di SVB kier a corda e comunidad di Aruba, esnan cu ta pensionado, nos amigunan pensionado cu tanto nos a stima, cu e luna di juni boso placa di pensioen mester hit boso account pa ley prome di juni. Si pasa prome, ta suerte. Um, depende banco. Pero pa bo sa si cu prome di juni ta e fecha. Esey ta e fecha cu ta e dia di pago. Tambe The Movies. The Movies kier acorda bo cu nan ta bay tin peliculanan nobo cu ta bay subi mercado. Y por ehempel bo ta haya The Mandalorian y Grogu. Tambe Passenger y tambe F1 den IMAX. Tur esakinan peliculanan cosnan cu ta bay tin aya na Gloria. Caminda bo por sinta mira bo pelicula y disfruta di momentonan hopi hopi special. Sin lubida ariba Kentucky Fried Chicken cu tin e Wow Box 4 cu bo por escoge for di djele. Esun cu e saucy strip, cu chicken strip, original chicken y spicy chicken. Asina ta ku Kentucky ta warda tambe riba bo pa bo pasa saboreá. I kampion ku tin e piská fresko pa bo. Pa bo pasa buska bo piská pa bo saboriá na kas. Esei ta na Kentucky Fried Chicken i kampion ku tin e piská sabroso pa bo. E piská pa bo hasa na kas, bo ta haya mochi, bo ta haya piská ku rahent'é, filèt di piská. Yega, nan ta warda bo aya na Kampion Self Service. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walking a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mi awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e men di ta hopi bon e ta. E men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa e rivel esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 i cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi i djasabra di ocho ori mainta te ku djesdusor di merdia. Ecogas, economico, rapido i confiabel. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 18 30 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion.